sẹ Ẹdo, aunty nọ ka sẹ Ẹdo, sister nọ ka sẹ Ẹdo. Emama nọ ka sẹ Ẹdo, aunty nọ ka sẹ Ẹdo, sister nọ ka sẹ Ẹdo. A deghẹ uwẹ ọ ka sẹ Ẹdo, ọnọna ma rhie ma, uwẹ ya mu Ẹdo rria o. A deghẹ uwẹ ọ ka sẹ Ẹdo, ọnọna ma rhie ma, uwẹ ya mu Ẹdo rria o. Ẹdamwẹ o, emwi ne u rẹn ena. Ẹdamwẹ o. Ẹdamwẹ ne ọ ye mama nọ ka sẹ Ẹdo rrie ovan o. Emwi ne u rẹn ena. Wa dia ghi dee. Pardon. Bros, come. A wa gualọ. Okay, Mrs. Iyagbọnmwa gualọ. Ya yi ghe emwi rhọkpa. Ah, palẹ, ẹ na ma kevbe la emwa. Te ima zobọ vbe church, ẹ ma na sẹ emwa. Ah, epa, ọ ma rrie church vbe ne ọ ye ima ne ẹmwẹ ọnrẹn vbe. Bros, e pastor ghẹ yi. E pastor okhin. Ọhan ma mu rhirhi ma gbe kuọ wẹ. U na rhie owa erha ka o, u na rhie iwe lele, u na do gualọ ọvbokhan mwẹ a die owa. Eh? Ne uwa do vbiẹ kevbe ọ ma ye suẹ. Ọ ni ma suẹ. Eh? E pastor okhin. A wu ima rẹn uwẹ mu ẹbuẹbuẹ. Jesus. Eri kha, I na wẹ erha mwẹ ne uhunmwu ne ọ ma, ọ gha zọ vẹ ye ẹmwẹ na. I na wẹ erha mwẹ gha zọ vẹ ye ẹmwẹ na. E pastor, u rre na, u rrie. Bros, lare, ma ọvbokhan, ma vbe ọma ne ima gba ye. Ọ vbe church vbe ẹre nọ. Ọ ma rre church vbe ẹre na, na do nẹ ẹmwẹ, a te gbe na rẹn. Wa na do ghẹ te gbe na. E doctor wa khin. Inu wa ta. Epa. Igbe doctor wa khin. E madam, e mẹ bẹ ima nọ vbe church, ọ i ma gualọ a die. Epa, egbe rran ra. Egbe rran ra. Lare. E pastor ọ wu khin ba. Ọ ta ni nọ wẹ, u ma gu mwẹ guan. Wẹ mwẹ okhuo wa. I mwẹ okhuo wa. I mwẹ okhuo wa. Ọvbokhan, ẹwinna winna owa. Ghẹ, bros, de emwi rhọkpa sunu. Gu mwẹ guan. I'm in position to settle everything. Nene church ne uwa yo, wa ma vbene a ya winna ẹre. Ọ na so vbene ima wẹ evba ni. Wa ma vbene a ya yin ẹvbo owa. Bros, iwẹ mwẹ na tan gbe. Do, de emwi sunu, gu mwẹ guan. Ọ ma, nene mẹ ba uwa ghọghọghọ ne uwa gualọ, wa do wu uyinmwẹ dan nọ. Wa lare. Wa i gbe ni gu uwa gualọ ni miẹn o. Wa lare, wa do la, wa do ghẹ. Wa wu uyinmwẹ dan. Wa lare, wa lare. Pastor Koyo. Abeg. Yeah. Yeah. Abeg. Yeah. Sorry. Yeah. Ọkpan ni ma rhie evbare ne dia gha dinna. A ma miẹn nọ kpẹ. Wẹ gha gba okotọ sẹ na vbe ọkpan na. Wa miẹn uzọla eha vbe uwẹ, uzọla eva, wa miẹn uwẹ. Brother John Bo, Sister Faith. Ọla o, wa gu mwẹ kọ ọkpan. Pastor, u gha bi, Ya kpẹ odọ ne a rhie ẹre. Erha uyinmwẹ sister na ye. Gbe wa wo mwẹ. Ukpan. Gbe wa wo mwẹ, ọta. Wẹ fi ukpan, ukpan emwi na kpe na. Ọta lọ ipa lọ ba mwẹ, ma ya yi gbọ, wa ye ya wa seke seke. I dey expect one from star. Ye ye. Yeah. Yeah. U gha miẹn ne egbe mwẹ zin vbe owa na. Ẹ kekere ni. Koyọ. Kuta, kuta. Koyọ. Koyọ. Pastor. Ọ na ye rriọ ẹ. U gha miẹn ne egbe mwẹ zin vbe owa na. Ugbẹn eso, ẹko ọnrẹn ma ya vbiẹ vbene evbare na rre owa. A miẹn ne ọ le, ẹ le, ẹ tọ. Deghẹ ọ rẹn ne ẹghẹ ru ba ẹre. Ẹhẹn. Ọnii a kha na. Ne ọ ghi ru okiekie na, evba mi na te wa tae wẹ, ẹ ghi dọlegbe fi obọ ẹre la church. Sokpan gie a gha ye ruẹ, ẹ na vbe ru iro, ẹ na te gbe fi ekhọe werriẹ. Osanobua. Kemwikemwi ne ọ rhirhi a khin, kẹtikẹti, kemwikemwi ne iran rin ne ọ ghi si ẹre na vbe nana na, ma gha mu erhunmwu kọe. Pastor, mẹ te wa tae, I na wẹ ya wa miẹn pastor ẹre, I wa sa akọn dẹ ẹre, I fian iwe, I tuẹ fua. Adetu wẹ vbe gi mẹ rẹn wẹ egbe vbe na sunu vbe owa na. Ugbọ emwi hia vbe ọfurre avbe a rre ya na kẹrẹ rria dee. Emwa wa mu egbe rrie church, mẹ ma wa ya vbe gie na tama wẹ nẹ. Oghọghọ. Ẹ o, mi wẹ. Daddy. Wa daddy. What do you mean, wa rẹ nọ? Wa daddy. Ẹ ya gbọn. Wa ye ne daddy mẹ sin. Ọni, ọni. Pastor, pastor. Gu mwẹ nọ okhuo na. Unu gba nọ re tie mẹ daddy vbe owa na dẹ. No, unu gba nọ re tie mẹ daddy dẹ, gu mwẹ nọ ẹre. Ya ghe sister, brother John Bull keke vbe sister Faith, iran kpokpo ọdie ko wa. Ẹ ya gbọn. Unu ba mi, uyinmwẹ kẹkẹ, ọ kẹkẹ. Emwi ima, ọmwa vbe dọlẹ yi. Ẹ ya gbọn. Udingbe. Iwu udingbe. Ẹ o. Ẹ tọkpa mu mẹ, ya gi mẹ ba si mẹ, ya ni ku ni ya ma fẹ mẹ. Ẹ ya gbọn. Ẹ gbe try one. Mi sẹ ya gbọn, kiri mẹ ye. Ẹ o, dọkọ mọ ba kpọkpọ kpa ya wa, o kpẹ kpẹ. O kpẹ kpẹ, ọ bọ gẹgẹ. Ọma. Ẹ ri ovbi ya ye, ya yin vbene uwẹ ya yin na. Dọkọ mẹ si kpọkpọ wa, o kpẹ kpẹ. Ẹ ma gba lọ kpa wa. Ẹ ma gba ya ye ba ya. Ọma, u ta ma ẹdẹ nọ sọ mwẹ egbe ni, mẹ ghi ya kpọ. Ada, wẹ ghe o. A wẹ ghe o. Rhunmwuda, ọnọkpa ne uwẹ vbe ma, uwẹ ghi ye ghi ma. Vbe kene imẹ ye. Pastor. Osanobua, ẹ wẹ ne u hẹn, a wẹ mẹ ba ne u mwẹ. Rhunmwuda, ne ọ ma vbe owa, ẹ ọ ma vbe church. Well, vbene I ka ta sin. Erhunmwu ma ye mu kọ, rhunmwuda Osanobua na ma ga. Pardon. Brother, wa wẹ si. Wa wẹ nẹ. Sister, kọ, wa wẹ si. Kọ. Akọ. Akọ. Bros. Sister Faith, kọ. Ima kẹ do kpa na. Ima kẹ do kpa na. U la wowo, ne u mu ẹzọ fua. Mu ẹzọ fua, mẹ ma gui, iran gui, iran wa khian yin iran. Osanobua, ọ wẹ ne uwa hẹn, a wẹ mẹ ba ne uwa mwẹ. Ọmwa ne ọ ma vbe owa, ẹ ọ ma vbe church. La mu ẹzọ fua. Ma vbe dọle, ma vbe dọle ya yi. Mẹ dẹ gbe wa wẹ sẹ egbe. Ẹ ma kpa nẹ, wa wẹ gbe akpọ. Ẹ o, ọ ma wẹ wa gba wẹ nọ, wa gba e. Wa wẹ nẹ, u do miẹn vbe church. Wa wẹ sẹ. Daddy, ya. Ọma, wa wẹ sẹ. Ọma, ẹ o. Ọfun egbe na nya ma wa rọ. Sẹ, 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 sẹ. Akọ. Wa wẹ sẹ o. Akọ. Ghọghọ. Wow. Inu gba wẹ e tie mẹ daddy vbe owa na dẹ. A bẹ ni gbọfọ ju ẹ. Ẹ, hama o. Vbene uwẹ ya disgrace mẹ vbe owa ni, gba gbọdọ le gbe ọkhọ. Ọni mẹ. Ita nẹ. Ọghọghọ mẹ. Ita mẹ inu ta. Ẹ, ita lẹ vbe ghi ro ye ye. Emwi ne uwa egu mẹ vbe owa na ghọghọ. Wa do aro inu aladian. Uruọgbe. Emwi ne uwa egu mẹ vbe owa na do aro inu aladian. Uruọgbe. Mẹ ruọgbe. Agbọn na rre ba itan. Ẹ i wẹ na ẹtin ẹtin. Agbọn na rre ba itan. Ẹ i wẹ na ẹtin ẹtin, ta lele rọ. Wa miẹn itan tito. Wẹ a miẹn itan tito. Ọma, emwi ne u ghi gu mwẹ vbe owa na, wa do aro ẹre. Oruọgbe. Ọma, oruọgbe, ọma ide. Ọma ide. Ọna nu ka ru. Ọma. Ọna nu ka ru, ya gbọn. Italọ ẹmwẹ rọ, ọma. Wa miẹn itan tito. See, see. Go in. Ẹ wa robọ kan vbe egbe, iran wa feel so like. Ẹ o, do ni yo tagbo. John, I na wa miẹn vbe ba ẹgẹ rhunmwuda adesẹ uwa, nene uwa wa. Ẹ o, erha wẹ rhie ru ẹ. Arọtọ. Wa yan ẹ, arọtọ. Aya, you me over. O vbe trust me. Yeah, trust you ever. Trust okpia, yeah, me. Do ma trust me, trust wẹ here. Ẹhẹn, just say, okay, no, okpia trust okhuo, but okhuo trust okpia. Ii, but mo mu oro ni ya mu ru wa. Aya. Ana khi. Kọye. John. Ye bo. Kọye. I ma ka khama ne gun ẹdẹ gbe mi owọ wẹ owa na. John. Lahọ. Ọmọ nọ mwẹ dọla. Ẹ i ṣe dẹ ekhẹ. Wẹ mwẹ dọla. I nọ wẹ Johnny. Iye, I mwẹ dọla, I ma mwẹ dọla vba o. Sokpan ma eva, ma wa wẹ vbe gbe ma. Iye, I mwẹ dọla. A wẹ vbe gbe ma sẹ dọla ye. Ma wa wẹ gbe ma kakabọ. Iye, a wẹ gbe ma. Ku mẹ bẹ iyeke wẹ. Ẹdẹ fi obọ dẹkun yu ẹgbe vbe agbọn. Ẹse. Ma. I ma gha khama enu ẹgun ẹdẹ gbe miẹn ọmọ Johnny ne ọ ma ma nẹ. Bẹni ke tama ẹn o. Vbene uwa sẹ na, ọmọ ne uwẹ dẹlẹ wa ṣe di wẹ khẹ. I ma ọnọ do fi obọ dẹkun yu ẹgbe. Dẹgiẹ gba. Kọkọ. Kọkọ. Kọki. A wa vbo? Ya wa gbe file ẹre kua wa. Ẹ ya kpọn. Iye gbe mwẹ kufọ ma da mwẹ. Ọ na ye unu kpa mi sika kue vbe ibiẹ mwẹ. Ẹmwẹ ne ọ ma ye unu kan, ẹmwẹ gha dele vbe unu ẹmwẹ na mwẹ gbe owa. Ẹ ya gbọn sẹtin wa ke ogiọn ba zẹ mu ẹyin wẹ vbe nana. Iye ne u ma na rre evba ni nọ. Wa vbe ne ya gbọn wu. Ẹ ya gbọn na ye unu kpa mi sika kue ni. Ẹmwẹ ne ọ ma ye unu kan ẹmwẹ fo. Ẹbọ ne ọ tie ni, ighẹ ya gbọn, erha vbe iye ọkha. Ghe, wa wẹ gbuẹ. I ka ẹghẹ ne uwẹ zuọ sẹ, wẹ iran rrie ẹghẹ ni. I na wẹ ne I ya winna nuẹn. Wẹ o, I ghe sọsi ru yo. Unu na ghẹ da winna ye Osanobua. I gha khama ẹre wẹ imọ ima ne ọ ka sẹ do a deghẹ ọ ma rẹn. Vbene na khọsẹ, osogia, a gha tie osoja. Sokpan, te I ya viọ owẹ rrọọ, ọ zẹ ghi yerre evba nẹ. Ye wa kan wẹ rẹ nia. Khian ru, khian gu mwẹ a ku ikpa dede nọ. Iye, iye. Osanobua fi ẹkhọ werriẹ. Osanobua fi ẹkhọ werriẹ. Ẹke Osanobua fi ẹkhọ werriẹ na nia, uye na. Ghe, ẹ ho ma i la nia, a mi ni sọn ọkhọ. Wẹ, tọ igbọde, sua ghe. A te ru uwẹ ọka sẹ do, ọmọ na ma rhie ma, wẹ ya mu ẹko rria o. A te ru uwẹ ọka sẹ do, ọmọ na ma rhie ma, wẹ ya mu ẹko rria o. Ọbọ khian mwẹ. Kọ, kọ a vbe ye. Iran ya vbo? Akpọn Osa. Erriọ a degbe. Do, ẹ ya gbọn. Emwa lẹsẹ. Mẹ gha ẹguo khian ba. I ma lẹ, I vbe lẹ khian. Te I do nọ wẹn, do gha ye rrie okhuo. Rhunmwuda a i ya mwẹ ọmọ gbe bọọlu. Ne ẹmwẹ na sunu kẹdẹ rria dee, ma dẹlegbe fi owẹ la mwẹ owa. Ẹ ya gbọn. I ghi rrie. I ghi rrie. I ghi rrie, egbe ẹgbọn mwẹ nẹ, I ghi rrie. I ghi rrie. I ghi rrie. Ee, a tu gha rrie zẹ nọfua, ne ọ yan wẹ irẹn vbe khian kuẹn. Wẹ, te u gha rrie oja, ọ lọghọ ẹkhọkhọ, a lọghọ ẹbete. Ọni sẹtin mwẹ. Wẹ, te u khian ọmọ na rrie ẹre. Ẹ rhie iye ọmọ ya guan ye mwẹ. Te uwẹ a te nọ emwi ne ọ si ẹre ne ọ na wẹ ne ọ die owa. Ne a na wa gbagbagba vbe ekita ne ọ biẹ ọkpa na. Ne I ya rre ne odẹ a dẹ, eke ne ọ ta ma zẹ mwẹ wanniẹn mwẹ. Iran, wẹ ekita ne ọ biẹ ọkpa. Ekita ne ọ biẹ ọkpa. Ẹ wa khian. Iye ọmọ ni si ọ. Ni guguan ọmọmọ nọ. Ẹ wa khian wẹ. Ẹ ya gbọn. Ẹ ya gbọn. Ya tama wẹn. Idin ne I ya mu okhuẹ, ẹ ya mu ekhuẹ. Owe nọkpa. Ya gbẹn rẹ kọ ya gbẹn kẹkẹ ode. Iya. Wẹ. Wẹ. Wa rrie oja. Iyọ ni sẹ, mu ye otọ ni sẹ, ye wa wẹ mu ye otọ. Tie mẹ wẹ na wa yan dun vbe Ghana. Iyọ ni sẹ, mu ye otọ ni sẹ. Awẹ, ya khama wẹ mẹ, a mama nọ ka sẹ do ya ne rege. Ẹ ma ta. Ni sẹ wa la o. Ọghọ. Tu ya di iyuẹ ne ọ do aro vbe iye mwẹ. La ni sẹ wa. Tu ya di iyuẹ ne ọ do aro vbe iye mwẹ. Aya, wọ sẹ mwẹ khian na. Ẹ mu wa. Ẹgẹgẹ vbene wa hu wa gbala, wa bẹghe wa. Mẹ ne ọ kiro ne wa la wa na, ẹ mu wa. Ẹ? Ẹgẹlẹ mẹ a nẹ tie gba tita. Wa la, wa la, wa la. Oghọghọ. Ẹgẹgẹ, tata wa. Nọtọta. Tata wa. Nọtọta. Ẹmwẹ nọ rrie. Ẹmwẹ nọ rrie. Ẹmwẹ nọ rhie. Ọ ghe nọ rhie. Igbe mwẹ nọ rhie. Ọ ma talẹ mẹ rọ, wa mudia kẹ mwẹ. Wa mudia kẹ mwẹ. I ra tama ruẹ wẹ esu. Ọ wẹ iran mu aro da owa, ọ wẹ ma. Ọ wẹ iran mu iyeke da owa, ọ wẹ ma. A na ya bọ owa ye ẹzẹkẹ. Wa emwi ne u ya ẹre kha. A na ya bọ owa ye ẹzẹkẹ. A ma yan wa ya wẹ sẹ. A na ya bọ owa ye ẹzẹkẹ. Wa. A ma yan wa ya wẹ sẹ. Ma tie ya vbe bọ ye. Na ku ya ku yo ta, ku wa dẹmu. Agbada kuri a ku yu wa dẹmu. Wa mudia. Mama nọ ka sẹ do. Ma bẹghe igho nuẹ. Ikhuo ne u ya mu mwẹ ẹdẹrriọ, ọ kakabọ da mwẹ gbe. Rhunmwuda, ẹ i re ovbi iyare ya yin vbene uwẹ ya yin ẹdẹrriọ nii. You are the mirror of the world. Wo kẹkẹ ne emwa ni ma ya ghe ne ya bosa dee. Uyinmwẹ ni da mwẹ gbe. Daddy, lahọ, wẹ gbe, Daddy, lahọ. Kpaegbe, kpaegbe. E daddy, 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 ne uwẹ tie mẹ na. Ọ bali mẹ rre egbe, ọ inch yẹn vbe khọe. Ukpo ne uwẹ mu mẹ na, ọ kẹkẹ uwẹ a mu awa ruẹ yi. U yayi ọ ta ẹdẹ ne ọ wẹ ne ọ ma vbe owa, ọ ma vbe church. Uyinmwẹ ne uwẹ na ma wẹ ne uwẹ ru owu yayi, ọ kẹkẹ ne uwẹ yin sẹ owa. Daddy, vbene wa ta sẹ vbe ẹdẹrriọ, te ọ ye feel mwẹ emwi kua. Jesus. Vbe ima kpa ẹdẹrriọ, u vbe ya gu ẹre khọn. Daddy, ẹ o. Vbene wa ya sẹ uwẹ la owa, wa werriegbe la owa nẹ, wẹ rhie mẹ tie uwẹ daddy, daddy, mẹ tie rẹn daddy. Ọ na wa feel mwẹ emwi kua. Ẹhẹn. Ọ na mẹ tama, ọ na ma sẹ na gu yi, ọ na ma sẹ ne ọ si ẹzọ. Di mẹ ne ọ te gu yọ. All right, uwẹ ye na. Daddy, rọ ghi ye mwẹ. Jesus. Vbe ọ ghi siẹ ne uwẹ ma gie ọmwa rre a, u tobọ wẹ a dee, ne a zẹ ọmwa lele uwẹ ne a ya rinmwian? Daddy, ne I ya fo ya mwẹ ya rre na. Ma vbe ye mwẹ ka ya rinmwian ne ọ ma zẹ yo. Ma, mẹ gha lele uwẹ a khian. Wọn, a ya rinmwian. Kpaegbe, kpaegbe tota. Daddy, wẹ sẹ. Kpaegbe tota. A miẹn osi. Daddy, u ma na ya agbọn nọ. Uyinmwẹ hia gie uyinmwẹ hẹ. Daddy, wa hia vbene a hia mu kpa. Wa hia ne u hia na, de emwi ne u hia ne u hia na. Wa ya hia hẹ, u hia ekpakpo ne uwa lele na gu uzọ leva uwa. Te u gu hia vbo, dọgbu ke ha. Hàn? Iye na wa gua kpaegbe o. Ọ wẹ iran mama nọ ka sẹ. Ọ wẹ ima gha miẹn ọẹn. Eni a gbe nọ rhie ẹko gbe nọ kẹko de hẹ. Ẹgbẹe emwi rhọkpa. Ẹ miẹn vbene ọ ma ta. Ọ na ru gbagbagbagba. Ma ta. Mẹ rẹn ne ọ gha ye ọtẹn mwẹ. Ẹ na bu uwẹ a dee. Ẹ gia fian ma rẹn fian, ẹgbẹe emwi rhọkpa. Ẹdamwẹ ne ọ rhuọ khian kha wẹẹ, imama ne ọ ka sẹ do a tie ẹn ni. Ẹgbẹe emwi rhọkpa, unu ọ ye. A ta to vbe mẹ a biẹ ọ ye. Ọ ye kherhe, vbe a biẹ ọe. Isan ẹsẹ mwẹ yeye. Isan ẹsẹ mwẹ. Ẹ ne ọkpa mwẹ wa vbe duọ ni fo kherhe. Ọ na ya tie pastor. Ọnii na wa vbe do duọ ghẹ. Pastor. Ẹn? E pastor ni mẹ yan kẹ, ọ na ya tie pastor. Ẹn? Ẹ nọ rhirhi ẹre gba gẹnẹ. That's good, wa ma. Irẹn vbe gha ru, ya wa ke emwa kpaban. Iran wa bu ẹre wa rrie owa, ne I ya khama rẹn wẹẹ, otọ ni te mu nẹ ne ọ be church yi, ne ọ degbe fi wẹ la ọ. I miẹn. Imotọ nẹ. Iyo, imotọ nẹ. A gbe vbe agbọn. Ọ wẹ irẹn wọ pastor. Ya miẹn otọ ni. Uwu ọ miẹn. Emwi ne ọ ya mwẹ ke igue a dee. Ẹmwẹ. Ẹ fo. Ẹmwẹ ọnii otọ na gha nẹ, ẹ ya agbọn nọ, ne ọ sẹ obọ rọ kuerra. Obọ a miẹn. Obọ khian miẹn. Ọ ya mwẹ ke igue a dee. Obọ mẹ khian miẹn otọ. Ẹ ya agbọn ma rhie ọmọ ẹka ye. Ẹ na mẹ bu uwa dee, ne u si ye oseghe na mẹ. Ẹ i winna mama ne ọ winna ka sẹ do, ẹ i ba. Ọma, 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 ọma. Ọ gha vbe sẹ ọghe ẹghẹ ọnii nẹ. Wẹ, ẹ gha vbe sẹ ọghe ọnii nẹ. Sokpan ọghe da mwẹ, ọghe vbe a tie na. Ma ka wa wẹ ọda nii nẹ. Ma. Imama nọ ka sẹ do, aunty nọ ka sẹ do, sister nọ ka sẹ do. Imama nọ ka sẹ do. Ẹse, kene aba? Iyuẹ o. Ẹ na gbẹdẹ vbe je kua o. Zẹkẹ ra nọ kẹ nọ de mẹ ni ya mu ẹko. Ẹ ba nọ kẹ nọ de, ẹ ye kherhe, ẹ mẹ hia ra wẹ yi ye na. Iya, dẹdẹ ne wẹ kevbe rhie ba nọ de. Ẹ ba nọ kpẹ kẹ owa, ẹ mẹ, ẹ khian yọ wẹ ghi do wa. Ra ba mẹ ni yọ wẹ nọ kẹ hia rriọ. Kene ku wọ khẹke ne ọ rre evbare nodẹ? Baba, wẹ nene wẹ. Ẹ mọ ovbi ọha, ẹ mọ avbe ka gbe, ẹ mọ khẹke ne ọ ka die evbare nọ kẹ vbe owa. Gia vbe lẹ ẹgbẹ rẹ obọ nọkpa ghe. Deghẹ ohanmwẹ na gbe mwẹ na dee, wẹ gha sẹtin mu mwẹ kpaegbe. Ohanmwẹ na gbe uwu na dee, I gha sẹtin mu mwẹ kpaegbe. Ẹhẹn, ọ khẹke ne ọ rre evbare nọ kẹ nodẹ. Wa nu wa rẹn nẹ. Evbare na na miẹn. Evbare, ọ wẹ calculation yi, uwẹ calculation yi winna. I wa ya vbe ebo, iran wẹ helicopter nẹ, adeghẹ iran ma sẹtin vbe plane. Wẹ sẹ owa nian, do a gbinna evba, la ọ nọ miẹn evbiẹ. Ẹgbẹn emwi ni tama ẹko wa la owa nian. Ghẹ, adeghẹ emwi ọkpa ni ghe vbe gbuẹ. Ughẹ nọ. Akhian, a ru nene ye. Iye. Wa na ru vbe erha mwẹ vberriọ ni ye. Iye, emwi ne u na, ẹkuerriẹ ne mwẹ yọ, ẹkuerriẹ ne mwẹ yọ, ma like vbene u ya ru emwa ne ma like ẹre. Ọvbokhan khin mwẹ. I wa ya rhunmwuda, wa na miẹn irẹn na do gha gbinna evbare vbe owa. Ọ gha ru ukia kude nene, ọ gha ru yọ, a ye emwi ni de. Okabọ nọ sẹ nọ ye. Okabọ, okabọ nọ si mwẹ. Okabọ nọ ma ẹn nọ ye. Ẹse. Usun egbe. Ghi kpọnmwẹ mẹ kpọnmwẹ ga wa. Ebo na koko ne u gha le evbare. U gha le, u mẹ kpolo, ma kpolo. A tu wẹ aro na, sa le wẹ, a wẹ wu na ma kpolo ẹse. Ọmọ na gbogbo. Ọmọ mi a fẹ suẹn, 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 suẹn. Ah! Hey. La wẹ le evbare gu mẹ. La o. Te I fẹko wọ mwẹ khian o. Ọmwa rhọkpa ghẹ gu mẹ guan. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ mwẹ ko ọmwa rhọkpa gu mẹ guan o. Ọmwa rhọkpa do miẹn emwi sa miẹn. I ma si ọmwa rhọkpa egbe o, I ma si ọmwa rhọkpa egbe. Wa kha? I ma si ọmwa rhọkpa egbe. Ẹse mẹ. Ọ gu guan ne u rhie miẹn. Ikpẹdẹ eva khin ya, I wa gbe emwa na na ẹse. Ọ wa miẹn mwẹ fo. Ẹse. Mẹ wẹ kpolo khẹ. Wo wẹ kpolo, te wẹ wa, wẹ kpolo. Mẹ ọkpa i kpolo, mẹ ọkpa i kpokpan, mẹ ọkpa i lele ẹre, I do viọ otọ uwa ẹre. Ukpẹdẹ eva ne uwẹ rre ni, u ghẹ ru. Enu wa kpakọ nẹ, wa tota fiọkpọ fiọkpọ, wa he lẹ ẹre. Wa kpolo wẹ wa, te wa. Ẹse mẹ. Emwi ne ọ do ọmwa nọ khin. Agbọn wa yọ sẹ okhin. Ọ gha sẹ ọgọdọ khin ẹse. Emwi ya fẹ ne uwa ru nuẹn. Mẹ yere kparakpa rre. Erriọ gele nọ. Akpẹgbe vbe oyisan, a miẹn ikan ne ọ ye wẹ ma. Miẹn wẹ bo ne u ya kpolo, esalẹ mwẹ, miẹn wẹ ne u ya kpolo. Mẹ ne u kpolo. Ẹse mẹ. Ẹ kẹlẹ nọ, akpẹgbe oyisan, a miẹn ikan ne ọ ye otọ, u kpolo. Egbọ mi gugu ẹ ne ọ sẹ ne ọ wẹ na khuẹ wọdọ ni. That means, wẹ ne uwẹ ma kpolo dẹ, u kpolo. Ẹse mẹ. Ẹ na sẹ na wa wẹ na khuẹ. Ọ bẹ ni ke ọ ni ẹ wọ tobọ wẹ tama mwẹ na. Iye wa o. Ẹse. Sẹmẹ ẹbo. Ẹse mẹ. Sẹmẹ ẹ. Mẹ. Sẹmẹ ẹbo. Ya guọghọ. Wẹ. Ya guọghọ ẹse. Ya guọghọ. Ẹse ti gbe mẹ o. Ya guọghọ. Ẹse ti gbe mẹ. Ẹse ti gbe mẹ. Ya guọghọ. Ẹse ti gbe mẹ. Ẹse ti gbe mẹ o. Iwa ghe wẹ guọghọ ẹse. Ọgọ rhie nu o. Ije. Ọgọ rhie nu ẹ. Ije. Edi ọgọ nu ẹ o. Ẹse mẹ. Ya guọghọ ẹse. Ya guọghọ. Rọbọyin, rọbọyin, rọbọyin. Ẹgbẹ mẹ yan rọbọyin. Rọbọyin okpọnre, rọbọyin okpọnre. Ẹse. What's the, what's the? No. Ọ wa sunu. Amia. A tie wẹ yọ. I ma rẹn, mẹ te ya gu ina wẹ ne do yọ. Ije. Hey. Ẹgẹgẹ, la wa. Ihọn ẹgẹ gbe, ẹgẹ gbe. Ije. What's in? Ẹse. Wẹ ma ẹghẹ ọtuẹn ne ọ diọn, ọ ghọghọ khin. Ne u na gu ẹguan vberriọ. Ẹse wa gbe iran yan mwẹ. Lahọ, lahọ ẹse, rhie mwẹ lẹre, rhie mwẹ lẹre, ẹ i mẹ ọkpa rre ẹvbo na. Iye. Ye gẹrri, ọ wẹ ne u kpolo. U wa rre, u ma nene mọ. Ọ wẹ ne u kpolo, a rẹn ghi gbuẹ vbe agbọn. Ẹ, tu zẹ vbe ọmọ ye, tu wẹ zẹ vbe ọmọ, tu zẹ vbe ọmọ ye. Ọma. Iye o. Wa ba gbe. Mẹ iye. Ẹ kpolo, ẹse wẹ. Ya, ya, ya. Iye wa fu ẹga. Lọtọ hu. Ẹyẹ, ẹyẹ, ẹyẹ wa. Kẹyẹ ẹyẹ wa. Ọdọna. Ọzanegbe. Hu, lọtọ hu yọ wa re. Yẹ yọ wa. Iye ri ẹkpikhuẹ. Ẹyẹ na wa wẹ, wẹ. Iye mwẹ wa ye na, ẹ gha de wa. Ẹ te gbe wa wẹ mẹ. Unu gba ni digho nọkpa ne ọ ma yọn gu mwẹ. Imẹ iwinna ne ọ muẹn. Ye ghe sẹ wa ye ya. Mẹ vbe ta ẹre mwẹ. Ẹ wa ye ne ukpo. Ukpo na, imẹ a kuẹn. Ẹ wa ye hẹ. Imẹ a wa kuẹn, mẹ vbe ta na nẹ, gbe wa mu mẹ. Iye. Iye. Vbọ vbe khin na? Ne ima wẹ ke ya rre owa na. Mẹ, I rhie owẹ nẹ. Mẹ rhie owẹ nẹ dia. A ma ka vbe te ni gbera nẹ sin. Ẹ, vbọ ma ni ne mama ne iran koko wo dẹrẹ na wa nọ mwẹ. Ọ vbe kẹ wẹ kẹ 1200 naira. Ẹse, unu gbuẹ. Unu wẹ ne ọ ma gu ya di owo de a ni kpe wẹ ni. Ẹ ya fo ẹ. La, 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 gha ghe. Ẹ o. Gha ghe, tọmule. Iye, tọmule gẹse. Na sẹ ne mẹ na. Ẹ, igho na ye ye. Tọku, tọku wa gẹse. Tọku. Ẹ o, iye. Iran wẹ, iye ti je ọna ya ye ye. Wọ ye emwi na na ya lọghe egbe ẹ. A deghẹ te uwẹ kue yọ ne imẹ winna ne uwẹ kẹdẹrriọ a dee. Ẹ ya gbọn. Ofẹn nọ. Ofẹn. Mẹ ye sẹtin ye a winna ne emwa vbe ne ya mwẹ zẹ iye. A ma wẹ ọmọ ne imẹ tobọ mwẹ biẹ. Gu mwẹ ya kukpa dede nuẹn vbe mwẹ. Iye. Ọ lọghọ. Ọmọ mwẹ a ku mwẹ ku wa, ku mwẹ wa rre. Ne I ghi ya, ne I ya mwẹ igho nua. Ẹ sa gbin mẹ igho. Ẹ o, oja bun gbe je. A ghe mẹ aro mẹ te wẹ gbe. Ẹse na. Ọ rre ya obọ mwẹ. Ọ tie wẹ. Sokpan wẹ kue. Ne imẹ winna iwinna ni ne uwẹ. Ọfọ ya gbọ khin. Wẹ rhie ekhọe lele imẹ ne imẹ. Ọmọ vbe gie. Rhie ekhọe lele imẹ. Ọ ma je. Eba wẹ tae. Dẹhẹn gha khian. Wẹ ya kukpa dede nuẹn. Wan. Dẹhẹn gha khian. Ẹn, ya ya. Mẹ da ye mi owa vbe ẹghẹ na, ya ke nọ ba. Yẹwa, yẹwa, yẹwa. Sa. Areva. Baba. Vbe ya rhie ni, u na ghi ye mwẹ rre owa. Zẹgẹ wọn kevbe ladian ban, ah, ọ tama na, ọ wọn kore ne mwẹ yọ. I gha wọn vbe ọ te ke gha khuẹrhẹ rhunmwuda tota. Wa zẹgẹ wọn, ah. Baba rẹ mwẹ. Ọghe ọdọ. Wa i khian khian rẹn na. Ya rinmwian ọdọ, ya rinmwian rẹn. Baba, mẹ te vbe aro mwẹ vberriọ wẹ ẹ ya rinmwian. Sokpan iran wẹ ne I la rre ne emwa ni ka na kukpa dede. Iye wẹ? Ọ wẹ iran rhie emwa ni ka na kukpa dede. Iye wẹ ne iran kukpa dede nẹ. Wa ye gie emwa ne na khu iruẹ fua owa mwa nẹ, gbe iran gbalaka ọgbe vbe owa erha. Ọ do gha ye iguẹ wọn otọ mwẹ ke rhie la owa, ọ kukpa dede vbe ẹghẹ ne ẹ wẹ. Ọ ma, eha ya ya họn ne ẹvbo eso gbua. Baba ghẹ, ne u ma na rẹn ya agbọn nọ. Awa ne ọ fu nọ ne kandi ẹre nọ. Ọ si gba nene rhie emwa ya rinmwian vbene ọ khakha. Ma vbe ye vbe ya rinmwian, ọ ma zẹriọ. Ma vbe pastor vbe ya rinmwian, ọnii ọ khọsẹ. A vbe emwa ni eve ya rinmwian, ẹ zẹriọ ma ẹre, baba ghẹ, I rhie ẹgbẹda, a ya kun ifiekun na mẹ. Ọmwa ne ọ wẹ irẹn wẹ egbe, emwi ne ọ wẹ gbe ọvbe ẹre. Ọ, wẹ wa vbe wegbe sẹ vbenian na nẹ? Wẹ wegbe sẹ vbenian na nẹ? Ọ ma, I gha ghe wẹ, ghe wẹ vbe iyuẹ, ikpa dede. Ke imẹ ke iyuẹ de, de nọ kẹ nọ wan ẹsẹ. Baba ghẹ ya rhie ude ne iye mwẹ bu mwẹ rhunmwuda, iye mwẹ ka sa agbọn khẹ mwẹ. Iye ọ ka sa agbọn khẹ mwẹ. Ghẹ ye oghọghọ ne ovbi mwẹ. Igbava gbe ima rẹn, ne ọ ma rẹn, ne ọ ka ru ma, ne okiekie ma. Ẹdẹ mwẹ, ikpa dede. Gbogbo ẹre gie. Iye ọ ka sa agbọn na khẹ mwẹ. Ẹ. Tẹmwẹ ikpa dede wa gie. Ọ ma o. Ya ru uwa vbe iyuẹ. Uhun. Ehẹn, ya họn nẹ sẹ ẹwẹ so gbua. Ah, eba. Dọmọ o, wẹ tobọ wẹ. Eh, pastor. Akpọnmwẹ Osanobua o, dọmọ. Iya, iya, ẹvbo ọkpa. Ni ọ ma, ẹvbo ma. Osanobua nọ gie a ma. Wẹ wa rre do miẹn. Ẹgbọn mwẹ gbọn dọmọ. Wẹ ọkun ẹtin ọkpa ne uwẹ mwẹ vbe agbọn ne uwẹ ye na. Ẹtin Osanobua ẹre mwẹ. Deghẹ ẹtin ọkpa ne uwẹ wa mwẹ. Na na miẹn wẹ uwa rrie owa erha ka o. Uwu vbe rriọ ghi yuẹ lele. Gha rhie owẹ, ẹ ya gbọn, ya so, olighi yọ owa. Levba sẹ, u na vbe a mu ye ẹro vbiẹ. Fọwọ wa yọ ẹgbẹ na wẹ khian. Ẹgbẹ ma wẹ khian. Epa guru sikọtọ. Eni a ya gu wẹ guan. A deghẹ ya rinmwian Mister Iyagbọn ne ọ rhie okhan la owa, emwi dan ya wa. Ebeleku wa ma yeye. Ebeleku wẹ ma yeye, ofi wa yo gbe. Ọ tu ya rinmwian o. U ma rinmwian o. Ẹ, ọni mẹ rre ba na. Emwi ne mẹ rre da ẹre wa rre ọna. U yeye rre wẹ, ẹdẹ wa khian wẹ ugie akọrọ rẹ. Ẹ, ma du ugie akọrọ rẹ. U na mu ẹre lagha. Otọ ni te mu dọ ni wa be sọsi. Imiẹn ruẹ kẹ na kpa lẹgbe fi wẹ la otọ ni. Ẹ wa rhunmwuda ẹre wa rre. Otọ ne uwẹ mu nọ yan emwa nẹ. Otọ Osanobua ne u khin, u ya ne Osanobua nẹ. Wẹ ma ru mẹ, ẹdẹ ne u mẹ de kankan nẹ. Vbe khe ya rẹn de kankan? Ọ ma wia suẹ. Lare baba na yan, ekankan ni wọ vbe ẹdẹ nọ ni, ọ gbọnọ ne evba mwẹ. Otọ ni ghẹ dede gbe fi wẹ la otọ ni. I gha ye miẹn vbe otọ ni, eve ẹre u khian mu, eve mwẹ eve, eva bolo nẹ gia mwa ẹre u khian mu. Wa, nọyaẹnmwa Osanobua, otọ ni mu ne, ne I te mu ne pastor nọ bẹ church yi, I miẹn ẹre nẹ o, ọ ghi la gha, eve ọ khian mu o. Igho Osanobua mu nẹ. Ẹrhu da wa debe ne church, mẹ gu ẹn guan nẹ. Wa. Emwa na gbọn. Ẹmwẹ uwa lugha ẹn. De emwa na gbọn Osanobua. Iran gha ye ọmọ ne ọmwa biẹ. Ẹ i rhunmwuda ẹghẹ eve ne uwu khian fi otọ ni, ẹ i khian gu mu ẹn. Sokpan ọkpa nọ, mu otọ ruẹ gha khian. Vbe ẹtin ne ọ yan mwa, ọmwa vbe gha vbe ladian do mu otọ ne ọ sẹ ọnii ne ima. Vbe ne Osanobua, epa go in peace. Sokpan ọghe imẹ, wa i bọyọ imẹ yeye. Ọ ye wa ye gbe wa gbọn. Eke ni fi gbuẹ, ọ gha gbiki, ọ gha zagha. Jesus Christ. Ide emwi dan vbe agbọn. Vbe na khu emwi na re? Wa bu kẹ, wa bu wa. Baba, iye ọmọ la wa ni ki ọfan ni, wa gbalẹ. Baba. Baba, orinmwẹ ne I gha tama wẹ ni na khin na, na wẹ ọdafẹn ẹkhu ẹvbo. Baba, ne I gha tama wẹ ni na khin na. Usẹ emwa na nẹ, idobo rre ẹdẹ ye. Da ru iwinna ne u ho ne iwinna nẹ? Iwinna ne uwa mobọ ru ne iwinna mẹ, baba. I ho ne ọdafẹn wẹ egbe tie ẹre gha die owa. Kevbe wẹ, I ho ne ọ mwẹ ọdakha yan ọdafẹn ẹre ni. Kere ọdafẹn ẹre o, ke iye ọdafẹn ẹre o, ne ọ concern ọdafẹn ẹre ya fẹfẹfẹ. I ho ne ọ mwẹ ọdakha yan ẹn. Kevbe wẹ, I ho ne u gu mwẹ vbe viọ ọdafẹn wẹ rrọọ. Vbene uwẹ wọ gu mwẹ ghẹ ne uwẹ gbe rhie rre agbavbe a ye ne ọdafẹn gha ye na. Ọ wọ gu mwẹ viọ wẹ rrọọ. Ẹ i mẹ na ye rre evba dẹnẹ na. Baba, a wo. Kpaegbe, emwi kherhe ẹre ni khin. Egbe iwinna na, I ka vbe winna ne egbe ọkpa nẹ, I ghi ruẹ nẹ, I ghi miẹn vbene ẹbu sẹ hẹ, ọ ya ẹre do gha tie mwẹ remote control nọ bo. Wẹ miẹn egbe ọmwa na tie egbe ni, eni ni vbe otọ na. Ye, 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 ye. Baba, la wẹ mẹ o, iye mwẹ tian wẹ gbe. La baba la, la wo. Emwi ọkpa nọ ghi khin, remote control na, igho, a ya ya ruẹ ne ọmwa, iwinna dollar ẹre nọ. Afianma ẹre na. A ma rhie igho yọ, ẹ lele ọmwa kpa mwa. Ẹre nọ kpẹgbe, ọ ghẹ giẹgiẹgiẹgiẹ na, imẹ wa gualọ ẹre. Imẹ khian vbe rhie ne uwa rrie a rrie owa na. Rhunmwuda imẹ wẹ ye otọ khọ ọmwa. Ọmwa gha nẹ egbe vberriọ sẹ, ekene ye, e la owa, e rhie nẹ. Wa dia khẹ mwẹ. Inu wa o, wa dia gbe mwẹ, wa dia mu mwẹ. Wa dia mu ọmọ ria. Lele mẹ. Ẹ i wẹ na ka wẹ ka. Wẹ lele mẹ, wẹ dia. A lu wa khian rẹ ta. Wẹ da wẹ gẹnẹ. Na control. Wa sẹ owa, u gualọ ọmwa ọkpa ne ọ sikẹ ọre. Ọ tiọnrẹn nọ o, ọ sẹ nọ, ne ọ lele uẹ ra khian, ne u ya rinmwian. Ne ọ ma wa lele uẹ a rhie evbare ne ọ kẹkan, ọ gha bẹghe ugba ruẹ nẹ, awẹ ghi fi werriẹ. Oka ọvbọ nian wa wa sẹ owa ma, ẹdẹ a i mu nẹ, u ghi ra vbe die owa. Suẹn eni ẹyọ gba, u lẹ vbe okhian nian, ọ ya wẹ a do wa rọ vbe otọ ne ọ ya. Odẹ ne ogieva, emwi na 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 uhunmwu na, a ghẹ de kan otọ. Ọ gha de kan otọ, ọ sẹtin zẹ ebe. Oka usun emwi ne I ya ruẹ ne I na tae na, etọ mwẹ mwẹ rrọọ. I wẹ ne I wa yọ ne I tama ruẹn ne a ghẹ ya fufuẹn otọ. Sokpan a deghẹ a na miẹn wẹ ọ de vberriọ, ọ ghi te sẹ ẹdẹ irẹn, a ghi bu mwẹ, ọ vbe mwẹ vbene a vbe ya rrọọ ẹre, ọ gha gberra ẹdẹrriọ ọkpa, vba nọ ọkpa nọ vbọ. Ẹdẹ irẹn ya, ọ te sẹ ẹdẹ irẹn vba ghi ru, uwẹ khin, ẹ o, te sẹ ẹdẹ, sẹ emwa nẹ, ẹdẹrriọ, sẹ emwa nẹ ma wẹ. Ẹ vbe de. Ẹdẹ ọnii gha rhie na wu. Ẹ rhie nu. Ẹ ṣe wẹ muẹn. Iyọmọ wẹ ọ khẹke nẹ, ne ọ rhie na na. U vbe a lu ẹre, ọ vbe lu ẹre, u vbe a mudia kẹ, ọ ma ma emwi ne a ya lu ẹre. Ogho, eva, eha, wẹ wẹ na, ọ vbe sẹ na o, ẹdẹ ọkpa ya wẹ nuẹn, ẹdẹ ya, ọ ya sẹ nuẹn o. Baba, wẹ sẹ o. Nọ wẹ. Wẹ ni gho gha rere. Wa ghi ya rhie ẹkpo igbe ne igho mọ. Baba, wẹ wa fi igho, ma te fian sẹ nian dẹ. Mu de dọla ẹre na khin. Ọ wa go ni ka wẹ na, eni igho ni miẹn. Ọ khẹ kuẹ, baba, u mu na. U mu na, baba, u mu na. Ọnọna ma ni na, wẹ ya mu ẹko rria o. Eba wẹ dee. Kobe nẹ, ẹ ya mo ya khuẹ fọ owa, eba wẹ gualọ imẹ dee. Oghọghọ, danmwẹ kpọlọ nuẹn gbe. Ehia ma, mẹ rre uwa evba nẹ. A rhie agbọn rhie emwi ne mẹ rrọọ. Ne mẹ rrọọ. Ma tie mwẹ ọmwa. Baba ghẹ, ẹmwẹ mwẹ ya tere nẹ kẹghẹ ne a dee. Egbe ma rran mwẹ ọse. Ah? Uwẹ? Egbe ma rran mwẹ. Egbe ne ọ ma rran mwẹ, ọgua ya rre pastor ya tama my pastor, emwi ne ọ sunu. Ọ wa vbe ye mẹ hia, a wo ghi ma. Baba, ne ọghe ọvbokhan nọ rrọọ. Ne ọghe ọvbokhan nọ rrọọ. Wa wẹ mẹ ru nuẹn na. Wa wẹ ne I ru na. Baba, la o. Uwẹ lele mẹ ya agbọn na ya yin mẹ, baba, la o. Awa! Ọ vbe rẹn mwẹ wẹ. Ne imẹ lele uwẹ ya yin mẹ ya agbọn. Uba, ikpa ma rre. Baba, la o. Oghọghọ. U ma rẹn mwẹ vbe dẹ, ọ ghẹ de, ẹ na de zẹ, ni na rhie unu ta ye, vbe rhie gha bọ wẹ ne okhian. Ghe, u vbe avbe orhiọn wẹ gha lele gha rrie odọ ya agbọn. Vbe avbe orhiọn wẹ, u gha de kẹ na kpọ, u gha fi uyinmwẹ werriẹ odọ ya agbọn. Vbe ọre? Mẹ fi werriẹ nẹ. Fi werriẹ ne uwẹ ma ta unu na. Ọma. Ọse wa. Hallelujah. Ba wẹ sẹ. Ọma, ota ne gu mwẹ gha dee. Wẹ sẹ. Lele gha. Ba wẹ sẹ. Ba ya sẹ. Wẹ sẹ. Ba ya yọ sẹ. Iro wa khẹ wẹ. Ba wẹ sẹ. Yeka. Ere kekere ọvba ayo aka ru ghanghan lẹga, mẹ na ma da yan. Ẹ mọ ka sẹ. Ẹdamwẹ o, eni nu rẹn na. Ẹdamwẹ o. Ẹdamwẹ nọ ye mama nọ ka sẹ do yo ma o. Eni nu rẹn na o. Ẹ ko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ya, vbọ sunu? Iye ha mwẹ. Ah, iye mwẹ ha wẹ? Eni ya sẹ owa kẹghẹ ne a dẹghe na miẹn ika kpa ni dẹgbe a dee. Ne I la owa na, I ya aro ne ọ ma ghe mwẹ. Iye mwẹ ya aro ne ọ ma ghe wẹ? Emwi ọkpa rrọọ ni wu ne ọ la o. Ya kpolo ghe ebo viọ otọ wẹ de kẹn rrọọ. Ebo viọ otọ? Ya dun ma wẹ de ikpẹrre ma. Ya gbe tẹmba ma gbe ẹse. Ya lu mwẹ rre miẹn igho bun gbe uwẹ. Emwi ọkpa rrọọ ni wu ne ọ la o. Khama ne ọ rrie igue. Mẹ i khian sẹtin gu iye mwẹ fa owa vberriọ, rhunmwuda kobe ne erha mwẹ ya wu iye mwẹ na kpa, ọ miẹn ẹsọn lele mwẹ. Ọmọ mwẹ ye, ẹ i yọ bi mẹ. La wẹ ne ọ rrie igue, ẹ te ima vbe tun die owa na ya, ọ ha mwẹ. Ne I rhie aro wẹ ghẹ wẹ, ẹ vbe ne I ka ya wẹ rrie ya ru. Ẹ ko rhiẹnrhiẹn mwẹ sẹ. Ma wẹ te die owa na ya, wẹ ne ọ rrie igue. Ọni wẹ vbe ghe, ah, lọghọ. Ọ ma, ẹ na ta na gu iye ye. I na miẹn wẹ te khama iye na. Wẹ na kue fi o, mẹ a rre emwi ne imẹ kpa, ne u rhie iye la owa. Ha, dọghe ne uwẹ na kpa nọ, ya khuẹ. Dọghe ne uwẹ na kpa nọ. Ao, ya khuẹ. Ovbi ẹghẹ kherhe u na kpa ẹdẹrriọ. Ẹmwẹ wẹ wa da mwẹ. Ẹo. Ẹmwẹ gele a da wẹ. Ọ wa da mwẹ. Ọmwa wa zẹ owẹ dee kua, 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 kua. I wẹ wa ghi wẹ nọ, ya wa ke gbẹn so si kpalọ nọ. Ẹvbo ne ọ da kpa, ọ mwẹ wẹ ma dede, ọ ma ka da mwẹ o. Wẹ i ke ikpẹdẹ isẹn ne u rre, e te uwẹ ziẹn egbe sẹ ikpẹdẹ isẹn, imẹ a do rinmwian uwẹ. Owẹ na khuẹ fi o, rhie igho nẹ ne u gia rrie igue. Ah, ya khuẹ o, imoto ka ọre khian la rrie igue, rhunmwuda iye mwẹ khian sẹtin biẹ mẹ. Wẹ ọkpa khian sẹtin biẹ mẹ, wẹ khian zẹ mẹ khian mwẹ eni vbe agbọn. Rhie imoto nẹ ne ọ khian. Ya yi ghẹ. Ọ wa kpa, wa la vbe ghi rrọọ. Ke wa rẹn mwẹ. Ọ ma gẹ yan gbọn o. Ẹgbẹ ma, ẹgbẹ na, ya vbe ọvbokhan gbe mwẹ ku fua vbe owa. Ẹ ya gbọn owa. Egbe na ọvbokhan ya sẹ owa ke ẹdẹrriọ a dee. Egbe ma wẹrẹ egbe ọkọ mwẹ ne iran vbe owa ni. Oko? Egbe ma ọkọ mwẹ o. Ne iran miẹn yi. Ọgbọ mwẹ ku fua, wẹ ghẹ ghi ẹmwẹ iran fi lẹ kua, ọ do wọn vbe owa ne ladian vbe owa ne iran. Ya ne ba mẹ tobọ mẹ, ẹ ya mẹ ya gbọn. Ne ya gbọn, nọ ghi nu ẹrọ khọ ma, nọ ghi miẹn, nọ na ku ẹfua wa re. Mama, mẹ a ru mẹ a do kpa rrie igue vbe odọ. I ya tota vbe odọ ni mẹ ne egbe ọ khian ne ọ nọ miẹn ladian okhuo ghẹ ya gbọn. Awa. Ẹ o. Awa wa. Wẹ nu. Vbe ota ye mwa. Ota ye mwa nẹ. Deghẹ uwẹ ghi rre ẹvbo na vbo. Iran bibi lo ehe nian, iran kpọnmwẹ. Wẹ tota ye mwa nẹ, u vbe nu rrie. Ma wa ya ovbi igue yi. Ena miẹn ọkpa, ena na wẹ. Wẹ dọlegbe die evba ban. Wẹ dọlegbe die wa ya gbọn, ẹ ya gbọn ban. Ẹ ya gbọn, ẹ ya gbọn. Mẹ ke ya miẹn nẹ. Ẹ ya gbọn, ọ gha rrie oya ne ovbi iye ban. Emwi ne ọ re ni ọ gha kpa. Viọ emwi la wa gbọn ya mẹ ya gbọn. Ọghọ na ọ kati kati. Ọ na tu agbọn. Sase, u ma ye mwẹ rre, make na wọ fẹn gie ẹse. Ya ye wẹrẹ, wa mu gie, wọ kpa gbe, u na mu gie. Vbọ ne u ma rẹn vbe ye ẹre? Vbe na gie ẹre, yọ kpa yan. Igbọvo. Ẹse ghe ma ye khama wẹ. Ne wa mẹ na. Eh? Ma va na wa ku eze ma sẹ ku, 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 ma na wa ti ku yọ. Johnny. Ọmọ wa dẹsẹ. Johnny, I know the man. Igbọvo, yes, yeah. Wait, wait. Ruta, Ruta. Wa dọ. Come. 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 Yo, Sazẹ vbe jọ. Come. Erha uwa vbe wa. Erha uwa ba. Akoi. Come. Yo. Egbe ko wa ko la wa mwẹ na. Ọ wa ye. Wa ẹgbin na. Yes, sir. Ọvbokhan sẹ. A ke la place. Avbe otu vbe okpẹta vbe gana. Wa ẹgbin na wa la ọ. Awo. Wa come. Come. Baba, ṣùgbọ́n ọ̀rẹ́ ń bò mí ìyá rẹ̀. Ah, vbọ sunu? Ẹdẹ keke iye, erha ọkẹ ọma fa emwi ye owo, ọkùnrin ladian. Baba, ẹmwata wa nọ, wa vbe dẹ ne John rre keke. U gha miẹn emwi ye vbe ya aro miẹn baba. A yan lẹ viẹ vbe wa vberriọ baba. Ọma, ọni sẹ, I gha guẹ ọgbọ, I gha guẹ da mwẹ ẹgbẹ. Ọkpọ nọ a la. Oh, amẹ nọ nia. Ẹ, mo ma rre, a go, a sa ti gbogbo, a vbe rhie ẹre ye owa. Baba, wẹ ba sọ ni, ọkhọ ne u mu ẹdẹ na ba sẹ. Iye nẹ o. Ah. I gha gu iwe ẹgbọn gha rrie. Ọma. Ọ? Ọ? Ọ gha họn, vbọ sẹ na họn? Johnny! Ma. Johnny! Unu gba kan wọn lẹ gbẹn sẹgbẹ mẹ owa na. Johnny. Ọmọ unu wa kọlọ owa na. Iya. Wa wẹ ne wa vbe ghi na ku idun na, Johnny. Osazẹ. A gele wẹ rrie uwẹ. Johnny. Ubi bu wa yẹrẹ ba. Ni sẹ yi wa lua. Ni sẹ yi ka miẹn ọgọ ji ne ya. Abọ. Vbe a họn? Wetin so vbe a fian? Iyayi wo bẹ wẹ, ọ wa sẹ ne uwẹ ye na yu egbe. Deghẹ ghe obẹ wẹ, iwinna gọọmenti, a ma miẹn ya winna. Ugbo, ọ ru vbe egbe, wa wa ye obọ gbe otọ vbe odọ, wa ba tulẹ mudia owa. Wa wa obọ gbe otọ ugbo kherhe. Wa tulẹ mudia owa. Ke ẹdẹ ne na kpa. Igberi wa tama wẹ na. Ẹ oge ma tu nẹ, ẹ wẹ egbe kugbo la owa na. Iwinna rrọọ o, iwinna rrọọ o. Ẹgun ẹdẹ egbe miẹn owa wa vbe ne oge ma na etu. Rhunmwuda uhunmwu wẹ ne uwẹ mu ye owa, ne uwẹ rhunmwuda ẹtu na mu rrie owa, I ma rẹn. Ọ ma, ẹ i to ohan ruẹ mu mwẹ. I ma ho ne a gha gu owa na kugba kẹghẹ, ẹ ọ zẹ wa te mwẹ gha ruẹ. Ohan ruẹ mu mwẹ hiehie. Iye! Imẹ guan vberriọ nii na, a wu wẹ nọ. Ẹse ne ovbi mwẹ, ẹzẹ yọ re, ọ ma tie ẹbọ mẹ. Ohan vbe gie ẹre tie. I gha wẹ, ẹ wẹ ne I gha ye ugbo kẹkan, I gha sẹ ugbo, I gha winna, I gha vbe winna ẹgogo ẹre ma tu ne I rrie owa. Ẹhẹn, ọnii na, ọ ma gberra ni. I gha wẹ, a vbe wu yọ nian. A wu yọ o, a wu yọ o, iwinna ne imẹ ta, iwinna ne imẹ kpo ni fian na. U ma na wẹ, wẹ na sẹ kpẹ vbọ. U wa u do wa tẹ. Iye! Okabọ, okabọ nọ si mwẹ, okabọ nọ ma ẹnọ. Emama nọ ka sẹ do, aunty nọ ka sẹ do, sister nọ ka sẹ do. Adewu wọ ka sẹ do, ọmọ na ma do ma, wẹ ya mẹ do ya o. Adewu wọ ka sẹ do, ọmọ na ma do ma, wẹ ya mẹ Iye kpa. Iye ya gbọn kpa. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọkpa ko ya rere. Iyọgọ mẹ. Iyọgọ mẹ. Iye, iu. Ẹghẹ ne I gbe ruẹ, okhan kpe gbe o. Ma tama ruẹn. Ikpa ere ere iwinna ẹgbọ. Ọ kpẹ ne a do de ne u bu mwẹ eje. Ma tama ruẹn. A tama ruẹn. Ma. Imẹ i wa lu ẹre. Mẹ ọ ghi rhie irẹn ye owa, ọ rhie imẹ ye owa. Mẹ ọ ghi lu irẹn. Wẹ ne ọ diguẹ ya. Edika bi na wẹ ru ẹre ẹgbẹ mẹ. Wẹ ne ọ diguẹ ya. Ne ọ emwi ne agbọn khin. Ne ọ ya ru sẹ ne ovbi iye. Boy, wẹ wa wẹ nẹ, wẹ ko wa rhie ọtuẹn, ọ wa tota kọ dọ zẹ. Iye do khama mwẹ ẹghẹ ni. Uwẹ iye gha tin kpa nẹ, u do ta khama vbe otọ. Ee, imẹ na wa lele uwa vbe nian na nian, a de dodo mu ima vbe egbe. Ọtuẹn ka khian nẹ, ọ gha ru ọkpa mẹ a dee. Ẹghẹ ni, ẹghẹ ne ọ khian i zẹ emwi mwẹ. Iye ọgọ nuẹn. Uwa ha mẹ sẹ. Uyinmwẹ ne ọ yin ẹghẹ na rre, wẹ de gbe dan, wẹ ọ wa mwẹ. Ẹdanmwẹ, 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 lare. Okabọ o, okabọ nọ si mwẹ, okabọ nọ si mwẹ nọ ye. Ẹdua ye, owẹ a re. De mu gbone ma wa, isẹ, ya na moto a rrie owa. Mẹ i rrie owa hiehie. Yeah. I na gẹ tuẹ, mẹ mu egbe, ẹgogo ne ọ da tu na nian. Wẹ vbe tọ na gbe vbọ. Ah, okabọ. Ẹmwata kevbe ne ọ wẹ wẹ ghẹ, ẹgogo ẹvbo kha kha ẹvbo ne u ya la owa, ne u ya kugbe rrie owa. Ena ghi ma nuẹn, te u fa okpia. Ẹ gie okpia, ẹ gie okhuo na yeye. Fi werriẹ okabọ, gie okpia muẹn. Yeah. Wẹ wa ma dee. A deghẹ te u do rhie ẹmwẹ mwẹ, u mu egbe ne u gha rrie owa. Ọ ma he sẹ ẹghẹ ne I ya rrie owa. I ho ne I tama ruẹ. Uki na kpa, I ho ne I wẹ sẹ. Ke uki ne ọ de kpa, ne ka I ma mu ẹmwẹ ọnrẹn sẹ, ke uki ne ọ de kpa, emwi ne ọ khọn mwẹ khian ya. Gu nuẹn, okabọ, gu nuẹn. Gie okpia a muẹn. Ẹdẹ ne a wa wu, te a wu ya okabọ. Uwẹ fa okpia, wẹ de ọmwa hiehie. Ẹ wẹ ẹgbọn ọmwa, ẹgbọn ọmwa wẹ ọ te do okpia rre. Amadi, wẹ vbe ma vba mẹ. Wẹ vbe na mu okhuo hẹ, wẹ rhie okhuo. U gha ye egbe wẹ ta egbe wẹ. Mẹ mwẹ ne ọ mwẹ okhuo owa, wẹ mwẹ okhuo owa. A ma wẹ tun ẹmwẹ na wẹ. Ne ọ wa rhie okhuo. A wẹ gbo ma sẹ ọfin. Mẹ ne mwẹ okhuo na, ọ mwẹ wa ma sẹ wẹ. Wẹ ne mwẹ okhuo na, okhuo wa le wẹ na i ta khuo. Ọ ma, a ya khian do tu gbo wa mi gbo yẹ. Ye o da, mi na. Azagha wa gbọn. Wẹ sẹtin wẹ, mi na, ọ mi wa dẹ. Arevbare, ẹse, ma, da ọmwa rre evba. Avba ni hin? Ai, Babiala yin ẹghẹ nọ. Okay, Babiala. Asọn na Babiala ye ne wo hia. Na hu emwi. Isa, wa gbọdọ ya ku wa. Avba ni wa la ye, na hu emwi. I, kọ ye. Asi. Wẹ rre owa. Sa. I, enyi mwẹ wẹ tie Babiala. Ye, ẹ ma vberriọ. Ẹ ma vberriọ. Ẹ ma. La ni ma. Ti ma kẹ ba. Ọ ka yẹn ma, ọ ma nọ kiro nian. Ọghọghọ. A dia ka ma dia. Aruẹ nọ yi. Awẹ. Ẹ ma to Osanobua. Ọghọghọ, a i mẹ. Ma khama. Ẹ, wọ lele a? Kpala. Wa do ta wa ta fun wa gua gun la, wa do gun gu. Wa do fun ma han si. Epa, la za gun wa o. Wa si. Ma ka ma o. Ẹ te rre do zagha owa. Ọma, ẹkẹ mwẹ ya ta. Te imẹ rre do miẹn. Baba na, e yu ẹgun mwẹ guan, ọ khama mwẹ wẹ, u mwẹ fan ye owa rre. Ọna ne imẹ gha dee na, I do nọ mwẹ. Vbe iyuẹ amobọ wa, u sẹrriọ, u na guan ye owa rre. Iye mwẹ ma tama ruẹ ni o. Ẹ o. Ya uyi. Ẹ mọ khuẹ vbe owa. Ọ wa sẹ hia. Yọ khuẹ, imẹ da sẹ nọ. Yọ khuẹ gbe vbe owa. Ẹmwata. Rhunmwuda mẹ khian sẹtin zẹ egbe ne iye mwẹ do gha gba kpa ye ọvbokhan wẹ. Ọvbokhan wẹ wa ma wẹ na gba kpa yi. Mẹ khian sẹtin zẹ, mẹ ma rẹn nọ sunu. Yọ khuẹ gbe ye emwa na, ẹ mọ khuẹ. Ẹ ya gbọn. Ẹ mọ khuẹ. Ẹ ma gbọn wẹ guan unu na. Ẹ ma gbọn wẹ guan unu na. Ẹ ma gbọn ta. Iyuẹ ne iyuẹ do akpakpọ ye ọvbokhan wẹ, ọ wẹ gu khu iyuẹ fan owa rre. A ma gba nọ. Ni mẹ nọ ta kpa. Iye mwẹ a sẹtin biẹ mẹ. Ma unu ẹ. Ẹlẹlẹ wẹ ghi gua. Ya mu arria nẹ, vbe ni yi a mu arria. Ọtẹn mwẹ gie a rrie owa. Wẹ, ọ ma rẹn ma, ẹ ya wa ma. Gie a rrie owa, ne I ya bibi wu. De rrie Osanobua khae. Wala, ẹmwẹ do ta, do ta fun nẹ, wala mẹ gu mwẹ gbe ro. Gbọgbọgbọ. Maka. Ọ, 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 zi yo. Ẹse. Gbọgbọ. Ma, yala. Wẹ nọ hẹ. Ni ma na dia. Wẹ nọ hẹ. Ọwọ ni wẹ ya du viẹ, wẹ ya du viẹ kpa vbe. Wẹ, wẹ, ni dada. Ume ọfọ yan. Ume ọfọ yan. A wẹ vbe sọ la. Ite ya wa, ite ya wa zẹ nọ kẹ, ume ọfọ de. Wẹ sẹ ye. Ume, ume ọfọ yan. Ume ọfọ yan. A gha vbe tọ na ma wẹ tọ vbe wẹ gha, wẹ gha ni. La, wa la, wa la, wa do sa na, wa la, wa la, wa la. Ọtẹn mwẹ wẹ ni wẹ du viẹ kpa vbe. La, wa ghe la. Ni ma kpa wẹ ya. La, ọ. A do sa na, wa, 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 Isi awọ ya ro ma. Ẹ o, wẹ ma miẹn ya, ẹ o, ẹ dẹ gbe sunu, wẹ ma miẹn ya gbe agbọn. Ẹ dẹ gbe sunu, awa. Mẹ te wa ru owa. I wa ru owa, I wa ru eko ọdọ, wa wẹ ni. Ẹse o. Ma le vbe ọdọ. Wa le vbe nẹ. I vbe wẹ ne I sẹtin vbe vbọ, ẹ na die palọ, ẹ na do vba owa na. Kọye, kọye. Ye, I gha tama wẹ emwi ne ọ sunu vbe owa vbe na, u yayi. U yayi. Ẹ o. Ye, wẹ wẹ I kakabọ wa wẹ mu ghọghọ. Wẹ I tama wẹ. I na wẹ I ma ghi ru ne ima ghọghọ gba gbe owa na, I na wẹ I rhọkpa idegbe gi ima gbe owa na. Sokpan ne ọ wa sunu vbe owiẹ na na. Okpia na wa do sobọ vbe ẹkhu mwẹ, na wa do nẹ mwẹ owa. Ẹmwata. Nene okpia wẹ ni? I khuẹ kua, I na wẹ ọdẹ gbe fi owẹ la emwa na, ọ miẹn nẹ kpẹn gẹ. Ha? Ẹ ya gbọn, ẹ ya gbọn. Ọmwa ne ọ do nẹ, okpia ne ọ do nẹ mwẹ oghọghọ, wẹ na khuẹ. Wẹ emwi ne ọ ya ua. Deghẹ osuẹn ọmwa ne iran gba winna ne ọ wẹn ya. Deghẹ dọmwẹ Osa igho rrie ẹgiẹ nian wẹn ya. Erriọ ẹse vbe uwẹ emwi na na dẹrriọ. Ọ wẹ okpia ne ọ do nẹ emwi, ọ wu na khuẹ fua. Te uwẹ wẹ ne ọmwa gha la emwa do nẹ emwi ra? Vbene uwẹ wẹ na na, na miẹn wẹ owa imẹ ọ ghi mu uwẹ na. De u ma ru ne u die emwa ya, u tama mwẹ. Ikpa, da ya sunu khua da zẹ emwi oya wẹ. Ọmwa do nẹ emwi iran nian, wẹ khu iran. De imẹ do nẹ, ma ya ye ọmwa kpa do la emwa do nẹ emwi da. Mẹ miẹn gbọna dẹ o. Ye, ọ wẹ, vbene okpia ni wa ya ru nọ. Ẹ ya gbọn. Ẹ ya gbọn. Wọn na gualọ, wọn na gualọ mẹ rre. U na khuẹ fua. Ẹ wa ti sẹ vberriọ ni. Okpia nọ yan. Ọ kpia wẹ, wẹ okpia. Wọn na do gualọ mẹ ba. Ẹ o. Oga, wa ya gualọ te gun mẹ. Vberriọ, wa ya gualọ gua. Ẹ gualọ gua ye ye. Ọla, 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 ọla. Lahọ, idegbe dan, wẹ ma wa e. Iyọn. Ọmọ ya vbe igho nu ya tie. La vbe mẹ ghẹ ghi dan wọn. Ẹ ghi dan wọn ghẹ, ekhabọkhan ọ kpokpẹ. Sẹmi a re. Ọkọ sọ jẹ ọhẹn ya khu unu ro wọ de. Ẹ o. Ọ ẹkun dan ọni, ha, ya. Ẹdẹ mwẹ ne ọ ye mama ne ọ ka sẹ do rrie owa o, emwi ne u mwẹ na o. Emwi ne u mwẹ na, ẹdẹ mwẹ ne ọ ma gbe mwẹ, ọ na erha o. Eh? Ao, leave me alone. So, Ku mo okpia ne owa. You got to understand. That's a very big sorry my side. Te Osanobua ne ọ mudia mẹ, uwẹ gha ra ye for now. Vbene wa ghe rẹ now. One, please. Bow down ready. Bow down ready. Yeah, emwi ne ọ ni tama, wa yan do ru etu. Ikọ, ikọ egbe na na ni gbe na. A do mi ogbe sa do gu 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 gu, a do mi ọna ghi no. You take time o. I don't like this kind of thing. Yeah, this thing I never accept in my life. Ẹ dey go try. Wọ́n tama ẹ dẹ. Wọ́n tama ẹ mi a. Mami ti gba ẹ. Ye mi chance ye. Yeah, you. Okay. Take care of yourself, eh? Ẹnu ya mu o. Mo. Lare wa gbọghọ na ni o. I've told you earlier. You want to take this thing. Go carry yourself out. Wa se gbe wa ni wa dọmọ ye na ni. Yo, my dear. Dọmọ. Wẹ ne ọ tota mwẹ khian, wẹ ne ọ ni yẹ mwẹ o, ọta ni ye ke mọ lala, ọta wẹ gbogbo o. Wẹ ne ọ tota mwẹ khian, wẹ ne ọ ni yẹ mwẹ o, ọta ni ye ke mọ lala, ọta wẹ gbogbo o. Wẹ ne ọ tota mwẹ khian, wẹ ne ọ ni yẹ mwẹ o, ọta ni ye ke wọn lala, ọta wẹ gbogbo o. Wẹ ne ọ tota mwẹ khian, wẹ ne ọ ni yẹ mwẹ, ọta ni ye ke wọn lala, ọta wẹ gbogbo o. Wẹ ne ọ tota mwẹ khian, wẹ ne ọ ni yẹ mwẹ o, ọta ni ye ke wọn lala, ọta wẹ gbogbo o. Wẹ ne ọ tota mwẹ khian. Ọbokhian, a ya wa wẹ sẹ. Mọ te uwa. Emwi ne I te uwa ba na khian ọre wẹ, Osanobua, ọ rhie ukpo ọkpa ba mwẹ ukpo. Kevbe wẹ iwinna ne baba winna mẹ, ena hia I te uwa ba, ena wa do gu mwẹ ghọghọ rhunmwuda emwi ya fi werriẹ. Osa he ru mwẹ nẹ, baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ baba. Ẹdẹ wẹ I ke wẹ ha gha wan khẹke, ẹdẹ hiehie. Oko ni ọ ya kpe Asamọvia. Ọ wẹ vbene irẹn ma na wu nẹ, ọmwa rhọkpa i si aro irẹn do ọvia mu. Gẹ ọghe. Imẹ ye vbe mu egbe, I khian ya mudia. Baba. Ẹ vbe nọ khẹke. Wẹ sẹ, wẹ sẹ baba. Ẹdẹ nẹ na, ta khian gbe ivbi wẹ yan otọ rre. Ọmọ ne ogie. Irẹn ni ye mwẹ wẹ ọmọ yẹn biẹ. Ọmọ ne ogie. Oghọghọ ne ọmọ. U rhie gina mwẹ ye. Isẹ ye. Aha, wa ya wa wẹ sẹ o. Ah. Ẹ, ko wa kakabọ rhie rre yi ma. Wa wẹ sẹ, wa ya bẹbẹ, wa wẹ sẹ o. Tata mẹ o, tata, tata mẹ o, tata. Emwi gha ka mwẹ yi, Osa ghẹ gie miẹn ghẹ ghi rrọọ, agbọn gha miẹn ọta gọta lele ọmwa. Wẹ gha ka mwẹ yi, Osa ghẹ gie miẹn ghẹ ghi rrọọ, agbọn gha miẹn ọta gọta lele ọmwa. Wẹ gha mu egbe gbe, agbọn gha ye miẹn ta rre, agbọn gha miẹn ọta gọta lele ọmwa. Wẹ ma miẹn ya mu egbe, ọta ki ye rre nẹ, agbọn gha miẹn ọta gọta lele ọmwa. Wẹ gha miẹn owa o, agbọn gha miẹn ta rre, agbọn gha miẹn ọta gọta lele ọmwa. Wẹ ma miẹn yeye, ọta ki ye rre nẹ, agbọn gha miẹn ọta gọta lele ọmwa. Wẹ gha miẹn ta rre, Osa ghẹ gie miẹn ghẹ ghi rrọọ, agbọn gha miẹn ọta gọta lele ọmwa. Otu ne ko wẹ ye ni ko, ọ ya ka suẹn gha tu ọta giẹgiẹ. Agbọn wẹ Uwẹ ya gba ọkọ mwẹ si mwẹ ju ẹgbẹ. Ugbẹn rẹ kpa, o mẹ se mwẹ ju ẹgbẹ. Ikun ọmwa ni ẹgbẹ ugbẹn ọna. Bala, you understand? Ẹ tún kí á tí ọwọ́ yẹ kó wà lẹ́nu ẹ̀rọ náà yẹ wẹ náà ni. Ayagbọn, àwọn àgbẹ̀ náà. Ipa, wọ́n yìí máa gbé mi náà tí èmi o, tí èwẹ́ o. Ẹ jọ̀wọ́, pàtó ló lè dùn ní àrùn yẹ̀wẹ́ o. Wọ́n rọ̀ náà, ọ, ìmọ̀ gbé mi náà tí èwẹ́. Wọ́n yẹ kó èkì. Wà á gé oyún ọlọ́run wà á gbọ́dọ̀ wà á wà yàn gégé gégé gégé. Ọlọ́run bá wọn ṣe mọ́nu ẹ. Yes. Epa, wa la oghogho, wa gẹ sọnnu, wa la oghogho, wa mu ye otọ, wa la oghogho, yi ma la ọ. Oi, ọ dẹ gbe la, wa te ya khuẹ khuẹ. Wa gẹ Ma la oghogho, la, wa gbe la ọ. Ọ disturb party ni. Wa la oghogho, la ọ. Wa la oghogho. Ra sẹ kura sẹ ọria e. Ah. Utọta mwẹ o gha ta, iyẹn mwẹ o gha na, utọta mwẹ gha ta o, ọtọtọ mwẹ. Utọta mwẹ o gha ta, iyẹn mwẹ o gha na, utọta mwẹ gha ta o, ọtọtọ mwẹ. Wẹ ya ka mwẹ yi, Osa ghẹ gie miẹn ghẹ ghi rrọọ, agbọn gha miẹn ọta gọta lele ọmwa. Iye te ima kpolo iyẹn ne ọ ma khian ma na sẹ dia. Ẹhẹn. Akoyọ. Iye, ebe ne ọ wa rẹn ta ẹsẹ wẹ ne ima hu ẹmwẹ oghian ima. Ọ ta ẹsẹ rriọ wẹ ne a hu ẹmwẹ oghian ima. Ẹ, oghian ima. Ẹhẹn. Ọtẹn mwẹ la ọtie ebe Matthew 5:44 ni yi ima. Ebe Matthew, uwẹn 5, uviọn ne ọ ya yan iye eva. Ẹ, ne ọ ya yan iye eva. Ẹn. Ẹhẹn. Ọ kha sẹrriọ wẹẹ, Osanobua wẹ ne ima gha ru ẹmwẹ oghian ima, ne ima fiangbe ne ọ tie ẹbọ ne ima. Na fiangbe ne ọ tie ẹbọ ne ima. Na fiangbe ne ọ tie ẹbọ ne ima. Gha ru emwi nẹ ne ọ ru ẹkhọ. Ẹhẹn. Gha ru ẹse ne ọ ru ẹkhọ. Aguare, ẹ i mẹ, mẹ sẹtin egbe vbe vberriọ. I re ẹmọ khian, I ra fian gbe oghian mwẹ. Ebe ne ọ wan ta vberriọ yi ma. Ẹ, mẹ ma wẹ ebe ne ọ wan, mẹ khian sẹtin wegbe vberriọ. Ọ di ọmwa ne ọ ge ne ọ ru ẹkhọ. Mẹ te ge ne ọ ru ẹkhọ. Ọ ma mwẹ mẹ, I họn ẹmwẹ ne uwa ta vberriọ. Ẹ, ọ ma, wa wẹ ẹse. Kọe. Ẹ, wa khian ẹghẹ. Kọe. Wa la ọ. Ẹmwẹ mẹ ya rhie sọsẹ. Ẹhẹn, wa wẹ ẹse. Kọe. Wa kọe, kọe. Wa wẹ ẹse. Ee. Kọe ima. Wa khian zẹ kpẹ o. Kọe. Kọe. Ee. Wa be vbe aro o. Ee. Ya vbe khian. Ya gọ ne ọ ru mwẹ, ne ọ ru mwẹ. Vbe, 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 ya, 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 ya. Ẹ i dẹlẹ ka ni iran kpe okpo ne u khian nọ. Vbe, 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 ọ wẹ ọmwa ne ọ wẹ ọmwa khọ, a vbe a gae. A kpe gae. Ọ khẹ ko rre evbare ku ibiẹka ni. Mẹ ma rẹn iran ye tuẹn tuẹn. I, vbene da mwẹ ye na dia, vbene da mwẹ wẹ nia, I ya bọ. Rhunmwuda ni wa wa. Asọn dọ khian rhie fua imẹ ko rre, vbene da mwẹ wẹ. Eni a si amwẹ uwẹ ya na, ya na ya mu ẹ fi ya. Mẹ gha ghe, a yere ibiẹ ya balọ mwẹ. Ọmọ wọ gba tu mẹ uwẹ, ẹ ya gbọn. Ẹ vbe nọ wẹ, vbe nọ miẹn. Osanobua gba kan, ọ khian te miẹn, ẹ ya gbọn fan obẹ da mwẹ ni. Iran si ọ mẹ rere ye uhunmwu erhan nẹ, ma vbe nian ghi wọ ghẹ hẹ. Mẹ rre ọgua ẹkẹdo a dee nian, ẹ dọmwa so vbe iyọmwa ra. Sokpan ne ọ ma biẹ, ẹ ya nẹ wewẹn. Ẹ ya nẹ wewẹn. Na, wẹ oghian ọmwa. Ẹ, iran gha wẹ vbe oghian vbe odọ, ẹ mẹ vbe yi. Wẹ ya do a, wẹ ya do a miẹn, ke ma kpa wa kha vbe lele degbe la wa. Ẹ, ne I tama iran. Wa kha mẹ. Ee. Ya wẹ nọ, u mwẹ khuẹ ẹse. Eya do ẹke babo, e do fi awa nẹ, ne agbọn zẹ bubẹ yọ vba. Ovbi iye khian ẹzẹ o, ne imẹ khian ovbi lele ruẹ, a gha sẹ eke ne ẹzẹ kere. Ovbi iye khian ẹzẹ o, ne imẹ. Emwi ọkpa rrọọ Osanobua sẹtin ru. Ke ne I ya, ne a ya ta ẹvbo vbe ẹkẹ do a dee. Vbene ọ yọ yeye o. Ọ ma fi werriẹ, ne ọ ghi wa danmwẹ vbọ na khin nọ wẹẹ, avbe orhuọn mwẹ ya fẹfẹfẹ, owa mwẹ iran ya ghi ye. Vbene imẹ na rre ada, vbe ovbi iye mwẹ, vbe a ya rhie uwu lẹ yi. Iye ma ọnii sẹ, ọnii sẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne Osanobua sẹtin ru. A mẹ viọ wẹ ne Osanobua kha ya khian oghọghọ nọ. Vbe Amadi ne ovbi iye mwẹ rhie ẹghẹ rhie uwu lẹ yi. Mudia. Ma bẹghe ọghe ẹgbẹe ọvbokhan ne uwẹ ta ba. Ugbẹn eso ọ vbe a ru ẹmwẹ ọmwa. Ọ na ru ẹmwẹ ọmwa ye yọ, ọ na dẹdẹ a ru ẹmwẹ ọmwa. Ugbẹn eso ọ vbe a re emwi, ẹ iran vbe ya gua ro. Sokpan kemwi kemwi ne ya gu, ne ya gua ro. Osanobua ya di yo. Bẹghe, la wo wo, pastor. Imẹ khian yin emwi wẹ na yi ma. La wo wo. Enu gha gu ima vbe ru nian, ima vbe deba wẹ vbe ru. Sokpan ne faith ni gha guẹ. Now, u mu awẹ la ikpẹdẹ eha. Ẹdẹ ne ogie eha ne ọ gba ikpẹdẹ eha, wa die owa iyayi. Ma gha vbe a lele unu ẹvbo odọ, u ke gha dee. Ẹdẹ ne ukpogiẹ eha ni, ma khian, ma ru ọna tie ẹdẹgbe, a ye erhunmwu ya khuan ẹre wa. Ee, de ẹgbẹdẹ iran ya mu iwe nẹ nọ, I gha sẹtin. I gha sẹtin vbe na ghi ye na. Madam, u gha sẹtin mu awẹ na. I gha sẹtin. U gha sẹtin wẹ. Vbọ ghi zẹ yi? Ọ ma. Mẹ wẹ, I ka wẹ ẹdamwẹ na ye na. I gha ka wẹ dandandan. A gba ne ẹdamwẹ da sẹ, gba ne ẹdamwẹ da van. Ọ gha miẹn. Iye ma, ọna ne imẹ tama uwẹ ban, a deghẹ I ya ye ne gele guẹ. A ye ne Osanobua tie ẹbọ, emwi ne ọ ma, a ye ne Osanobua ru. A rhe gie ima ne erhunmwu. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu, Osanobua ne ọ yan. Baba, lahọ, iye ọre owiẹ na do diguẹ. Kha wẹ ghe ne emwi hia ye. Kemwi kemwi ya fẹfẹ, kidobo kidobo ne ọ rhie arrọọ, ne ọ rhie arrọọ egbe kiki ne egbe ovbi ẹre, Osanobua, u ya ye hia di ọ, ukpọn gha vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ. Ya kue yo. Ayo, ẹsẹ mẹ te vbe khẹ, nino ẹdẹ ọ ye miẹn ọna na. Ọna ye. Ayagbọn, Ayagbọn, wa rrie gẹgẹ. Ọ wẹ ne mwẹ nọ ta. A ga bo wẹ miẹn ovbi mẹ na, I rrie church na. Okay, ma yere ya tama wẹ nodẹ. I miẹn pastor uwa wẹ ne iran rrie church. Kene ọ ke church? Ọ ya kha ro da kho nu zẹ yo e. Ẹvbo nọkpa Osanobua rhie egbe ma emwi na, ọ wẹ ne iran giẹn. A gele ya ga emwi ne ọ khare. Dede ne uwẹ kevbe ye church owa na. A i mẹ ta na. Ẹgiẹgiẹ, vbene wa ru ẹre nọkpa na, wa ban nẹ ye otọ. Ẹ o, wa ma ru nọ ra zẹ. Osanobua wẹ ne iran giẹn, sẹ ne iran, Osanobua wẹ ne iran giẹn, sẹ ne iran, sẹ ne iran, sẹ ne iran. Ẹ ko Osanobua do miẹn wọ, wọ ma gun ẹgiẹn o. A sẹ gbara gbe ju. Sakpa na rọ wẹ yi. Ẹ ya mu. Vbene iwẹ ya ru ghẹ ya mu, ọ da mẹ ghẹ. Ẹdamwẹ ne ọ ye mama ne ọ ka sẹ do rrie obọ o, emwi ne u mwẹ na o. Emwi ne u mwẹ na, ọ da mwẹ vbe ọ ma gbe mwẹ, Osa ne erha o, mwẹ sẹ o. Ọ ma, bye bye. Ẹse. Sir. Kẹdẹ nẹ na kpa, I ma ghi ho ne ibiẹka ikpia ne emwi rrie owa na. I ma ghi ho ne ibiẹka ikpia rhọkpa kpa idẹgbe dọ gha gualọ wẹ rrie owa na. Iya, I wẹ ya rhọkpa kpa ne rrie owa. Wẹ vbe ọse vbe okhuo, u mwẹ okhuo vbe ọse. I okhian ọkpa mọ yi mẹ. Ikhuo ne mwẹ wẹ rre. Okpia nọ ne mwẹ rre okpia like. Ẹ i mẹ tama wẹ na. Ẹ i dọlegbe gian dẹgbe la emwa tama nẹ. Like, oh, sẹ ni o, wẹ wa, wa, wa sunu. Imẹ ne o wa wẹ ni ghe dede ne gbe gi de ki bia ba ne mẹ re. Ayagbọn. Ayagbọn. Deghẹ ima ghi viọ iran rre, ọni ma rhie ma wẹ te iran gu ọkọ ma ti. Deghẹ ima ghi do tuọ, ọni wa rhie ma ne uwa ru ma vbe ne ọ rhie khọn wẹ. Wẹ ma miẹn ne ẹse ya gbọn ẹguan, ọ gbọn ẹguan mu yo mu rre na ogiọkhuẹ. Ẹ ya gbọn. Di viẹn, di mwa. Ẹ u do wiẹn, ma fẹ u do wiẹn vbene u rhirhi miẹn. Wa. Ẹ vbe fẹ na odẹ na, na o miẹn unu ta. Vbe miẹn ghi ta na yan, vbe miẹn ghi ta na. Ẹ? Ẹ ya gbọn. Wa te unu ta yi. Ke ba kpa. Ọmọ rhọkpa vbe egbe rhie evbare ne ẹ ya gbọn owa na. La egbe a mu egbe nian. Ẹ ya gbọn. Wa rẹn owa na gu ima vbe wẹ. Dia ye gu aro owa na. Wa diguẹ ne uyinmwẹ ye mwẹ. Vberriọ, ya rre kpe ibọ mwẹ sua ẹmwẹ na wan. Wẹ i miẹn nian. Ye, ọ ma ghẹ gbe, a ghẹ gbe na, a ghẹ sunu, mẹ vbe sunu. Wẹ sikẹ ẹse. Na, ghẹ gbe. Ma ghẹ sunu. Oi, ogbo. Ẹgun ẹdẹ egbe miẹn wẹ u gi mwẹ uhunmwu owa na. Ne ukpogieva, ẹdẹ a wa gbe owẹ fi ọvbokhan nọ ka wa rrie owẹ, u wa kpolo da, u wa kpolo di oko wa. U ke a ne evbare, evbare vberriọ, evbare rrọọ nuẹn. Kpaegbe! Ọ ma wẹ. Ẹse ẹgbẹ wẹ, ẹ ọ tuẹn ne kherhe, I ma nu baba ẹba, abọ ọghe vbe rrie. Ẹse, die tọ vbe ọrọkpa vbe gualọ vbe yan, ẹ vbe da mwẹ, ugbugbu nọ mu ẹre na, ẹ mu ẹre vbe akhuẹ, ẹ? Mẹ ma gualọ egbe vberriọ o. Ọ ka gbe, u vbe deghẹ emwi ọkpa na ru wẹ guan. Pẹpẹ, pẹpẹ, pẹ. Vbe eni Jesu. Wan. Ẹ, etẹn, wa gie ima vbe ne erhunmwu ne ovbi iye ima ghẹ ẹ ya gbọn. Kemwikemwi afẹfẹfẹ ne ẹ ya khuẹ aro, ne ẹ ya wu aro, ena na bẹghe iye, ne emwi kire gbe iye, wa gie a na erhunmwu ne ọ fuan Jesu Kristi ne ọ fuan ẹn wa. Ne ọ ne wan ne ọ rhie obọ kan ekhọe. Prayer! Baba ne baba. Baba, keke ya, ne ya rhie lẹ, ya zọ lẹ, ya rhie lẹ, ya do ya ka wo idu aga mẹ ni, aka wo idu aga baba ne baba. Keke keke na bẹ ti na wo de, wo ya ko wo na. Ya ko wo ni ya, ya ko wo ni ya ko. Baba ne ya, ya ko no, u ya ko e wa. Kemi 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 ya wa, ya ya ya. U ya o ko ya ya ko ya wa. Ya na wa. Kemi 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 ya ko. Kemi kemi ya ko. In Jesus' name, in Jesus' name, prayer, prayer, erhunmwu, ayakuesu, erhunmwu, ayakubiwa, erhunmwu, ayakubiwa, erhunmwu, erhunmwu, ayakubiwa. Àmín. Etẹn, iyima. Akhuẹ, ọ gba vbe ikpẹdẹ eha. Kakabọ kpọnmwẹ Osanobua ẹdagbọn ẹwẹ, u sẹtin ru emwi ne Osanobua wẹ ne u ru. Akhuẹ ni, ọ rre odẹ ogehan. Ota, u ye evbare. Ọ rre odẹ ogiyin vbe asọn. Wa die owa iyayi church. Church wa nọ khua. Ẹhẹn. Ne ima na erhunmwu nuẹn ẹdẹgbe. Evba ne ima hẹn na mu awẹ na Jesu fo mwẹ. Ne ima ghẹ kesu kesu ne ọ rhirhi rre evba, erhunmwu ma khian khuan wa. Erhunmwu Jesu ma khian khuan wa. Ẹmwẹ ma kpọnmwẹ. Ẹmwẹ ma kpọnmwẹ. Ẹse ne Osanobua ru mẹ, ẹmwẹ ma kpọnmwẹ. Ẹmwẹ ma kpọnmwẹ. Ẹmwẹ ma kpọnmwẹ. Ẹse ne Osanobua. Amiẹn nọ fo na o, na kpọkpa ni ma ghe, la ọnu ghẹ ghi biẹ o. Mama nọ ka sẹ do, aunty nọ ka sẹ do, sister nọ ka sẹ do. Mama nọ ka sẹ do, aunty nọ ka sẹ do, sister nọ ka ka sẹ do. Adeghẹ ọ ka sẹ do. Ima khẹ na tọn vbe Amadi. Ọ wẹ irẹn ghi lele ima dee. Ọ wẹ emwi ne ọ ru irẹn vbe ẹdẹ ne ima yo. Ọ wẹ ghi irẹn na lele mwẹ a dee. E wa gele miẹn emwi ne ẹ ya agbọn vbe ọvbokhan rẹn. Vbe etiẹn ọvbokhan ni ye yuẹn yuẹn vbe ivbi azẹn ne ọ da dẹ vbe amwọka. Wa miẹn emwi ne iran ru ima re ẹdẹrriọ. A yan mwẹ viẹ vbe oha vbe iye mwẹ. Ima rre khian na nian, ọ gha mu imẹ. Mẹ dekun Amadi ne dia nọ. Ẹnọ. Amadi mẹ miẹn ne dia. Iya, egbe wọ ovbi ẹre yọ ọkpa ma ọtẹn ni mwẹ. Nana ẹmẹ egbe ẹwian vbe egbe mwẹ vbe egbe ẹ ya agbọn. Iye. Ẹ ya agbọn vbe ọvbokhan. Iye. Emẹ baba. Awẹ ne uwẹ mu ikpẹdẹ eha ni kevbe erhunmwu ne uwẹ na. Osanobua miẹn wẹ yi nẹ. Sẹ. Osanobua vbe rhie ma mẹ sẹrriọ wẹ emwi ya fi werriẹ, wẹ ọ yin unu a khian nọ vbe ima sẹ evba. Ọ vbe khama mwẹ sẹrriọ wẹ ẹdẹ nẹ na te khian ye khuemu esu. Vbene ọ ni, wa gẹ a khian. Ovbi mwẹ ghẹ ya agbọn na vbe ye kiro ni mẹ la owa. Ọ yọ nọ, imẹ a gọ sa sufo mwẹ. Yin unu a khian nọ vbe. Aunty nọ ka sẹ do, sister nọ ka sẹ do, mama nọ ka sẹ do, aunty nọ ka sẹ do, sister nọ ka sẹ do. Ye ma na ki wẹ lẹ ọgha vbe ẹdẹrriọ nẹ, iye mwẹ ghi lọghọ ẹba ẹre. A gha lẹga ẹre. Wẹ mẹ ne uwẹ ta dẹrẹ, ẹdẹrriọ ọmwa mu ọmwa. Ma mu ẹgbẹ okpia. I ya ta rẹ. O wẹ oro okpia rẹ. Ohẹn vbe rrọọ, wa do gbinna, wa gbinna rriọ sẹ. Iye ọgọ, ọ rre owa. Ọ rre owa. Iye mwẹ ghi lọghọ ẹdẹrriọ. But wẹ vbe sharp. Aye mi ọre mu gu ẹre na, ọ ta. Ah, o vbe lọ ka sẹ wa. Ai! Ẹghẹ rọ vbe rriọ. Ẹghẹ, ẹghẹ, ẹghẹ. Iya. Ọ wa rhie igho mẹ. Oghọ, ọna khin. Iye agbọn. Ikpolo wo wa na dekun ẹre, wẹ na wẹ. Ade ka tọ. Iya. Ade ka tọ. Ẹ ma ghi jẹ. Iwo. Iye agbọn. Oghọ, mudia, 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 mudia. Oghọ. Arigho. Isi u. Tu wa mu gbe adu wi mẹ. Ewe ri ogun mẹ. Tu wa mu gbe adu wi mẹ adu wa. Ọmọ la wowo la, oya, ọmọ la wowo. Italẹ mwẹ nọ. Ya wa rrie wẹ yan, I wa rrie wẹ, wa rrie odọ ijuẹ. Erha vbe ijuẹ gha rẹn vbe na. Iye mwẹ rre owa. Iye rre owa. Ọ fẹ ne ya sẹ mwa. Iye mwẹ o. Uwu arigbe nẹ. Ẹ o, iye larre, iye larre, o, do tue. Iye o, iwu. Kọkọ. Iye ẹsẹ mi. Iye la. Kọkọ. Iye. Iye ẹsẹ mi ayo. Iye. Kọkọ. Kọkọ vbe na gu mi. Ya guan la wowo, ya guan la wowo la o, ya guan la wowo. Iye mo si ẹyọ mwẹ gbe la wowo, ya guan la wowo, ya guan mwẹ. Sẹ ya gbọ. Ye. La wowo, ya guan la wowo, la wowo. Vbọ sunu na rre dikpẹ? Pastor. Ye. Ọkùnrin nọ khuo na, ghi ne miẹn wo wa re. Wa la wowo, ya ta ya la, wa la wowo, ya guan, ya guan. Wa la wowo. Ye, wa ye. Wa ka ku vbe fua wa. Mẹ. Ọ da Amadi ghi ye. Baba, baba, ku vbe fua wa, Amadi na rhie vbe na wa ya. Ye ma ku fua la, ya gbọn. Ye, sẹmẹ, sẹmẹ. Sẹmẹ, baba, na i ku emwi na. Ye la, ma ku. Ọna, na ni wa ya due due ke do ade. Glory be to God. Hallelujah. Ọna yi ta. Hallelujah. You see? Gbagbe, gbagbe, sẹmẹ, gbẹmẹ. Ima ka si yọ ma ke. Iyima. I tama wẹ wẹ na wẹ Osanobua zọ vẹ yọ. Wẹ Osanobua ye gu emusu vbe ẹdẹnẹrẹ na. A mẹ viọ wẹ. Ẹ i sunu nọ te miẹn. Sokpan Osanobua ya khẹ ghọghọ nuẹn vbe ẹdẹnẹrẹ na. Erha ọnrẹn sẹtin wa ya kan wẹ vbenian na. Misa ya gbọn. Vbene tie ọmwa kọkọkọ. Ọ da mwẹ. Ọna ghi. Iye vbe orhiọn mwẹ rre odaro ya kpe ikpa dede mwẹ. Sokpan asọn aro khian, ọmwa ne ọ gbọn gu mwẹ aro ne ọ dọmwa mwẹ. I te ya khama iye mwẹ, iye mwẹ wẹ ne I ma te a kue yọ ẹre. I khama iye mwẹ, iye mwẹ na wẹ ne I ghi a kue yọ ẹre, erriọ ọ zẹ du na. Iye. Ọla wo wo, ọla o. Ọ bu egbe wan ne sẹ vberriọ wẹ ẹdẹ na wẹ a. Ẹdẹ na wa dẹghẹ, ẹdẹ na wẹ a ra. Ọla wo wo, mwẹ rhun ẹdẹghẹ ẹre. Pastor, la wo wo, egbe ya yọn mwẹ, lere mwẹ la wo wo. Pastor, a le mu mwẹ. Agbọn mwẹ ghi gha ya bọe. Mẹ ne ya gbọn, I ya bọe yeye. Ẹ o, ẹ le ru, ẹ le ru nẹ. Pastor, pastor, la. Iwi ko. Pastor. La. Osanobua. Ọ wẹ ne ima ye okhọ, ne ghi a ru ghi ma ru ima ya be ghi ma. Iye ne na vbe ye okhọ ghi ma vbe ya bi ma. Ena ye na. Vbe ọ na sẹ na? Vbe ọ na ebe te kute wọ na? Iye la nẹ. Iya, ọ na na kọkọn gbe o. Iye la. Ọmọ la ẹbọ ma. Mudia ye. Erhunmwu ne uwẹ na dẹdẹ, awa ne uwẹ mu ikpẹdẹ, awa ne uwẹ mu ikpẹdẹ a dẹrriọ. Ẹ ọ winna na. Ẹhẹn, ọ winna. Uwẹ kpa bosa, ọ bu akẹn nọ, Osanobua winna. Osanobua nọ. Pastor, iye, la wo. Wa kevbe kevbe ne uwẹ, kevbe kevbe na ru agbọn na, sa na ru agbọn na. Ne ọ ma rhirhi ma ya, akẹkẹ na ya bọ. Wa gia na erhunmwu nẹ. Ẹ o, pastor, eko, a le erhunmwu nẹ. Ọvbokhan nọ right from time. Ọvbokhan. Ẹ rriọ ka ye. Ọvbokhan. Iye, ọ wa mu ẹn rria. Ọni sẹ tẹmẹ. Aghua, ẹ o, iye, a le erhunmwu nẹ, aghua. Wa gia na erhunmwu nẹ. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Vbe ẹdẹ nene na, Baba ne Baba, udo zọ vẹ emwi nọ sunu wẹ ya gbọn ẹdẹ nene na, ne ma na bẹghe iye, ọ ma na bẹghe emwa ya fẹfẹfẹ. Vbe ẹdẹ nene na, Osanobua na vbe kha wẹ ẹdẹ nene na, ọ kha mu ẹsẹ do fo mwẹ. U gele mu ẹsẹ do fo mwẹ, Baba, vbe eni Jesu. U ma ye ekhue mu mwẹ. Wẹ ọ rhie egbe, ọ khama mwẹ wẹ I do winna iwinna wẹ, ne iwinna wẹ iwinna na. Vbe Baba ne Baba ne Baba, ukpo wẹ na, ukpo, u ya khian ọmwa ne ọ huanrẹn vbe eni Jesu. Iran ye odesu, ya Jesu werriegbe lu ẹre. Ẹ ya gbọn, ẹ ya gbọn na wa ẹre. Kevbe kevbe ya fẹẹfẹ, iran ya bu uwa ẹre na fẹẹfẹ. Iyọ fẹ gha ye ni, esugbe egbe la wẹ ku uwa ẹre ba Jesu Kristi. Na, eba ẹre owa. Wẹ ma miẹn ogba ne ima gba na, ima da re dẹ ma na, ma da wa wo na. Eba wo. Ọwọ. Iye mwẹ. Iya, iya, iya. Ugbẹn ọkpa rọ nọ te ru mẹ. Ọ na wẹ ogun ni, a ghe dekantọ. Igho dekantọ, ọ te gba ikpẹdẹ iyọn. Isu a mwẹ mwẹ. Ọ dekantọ nene, ẹ i mẹ na te tulẹ mu a dee. Wa la dee. Emwi nọ na ru yọ. Emwi nọ na ru yọ, because mama, ọ ma leke ọnrẹn ye ma rhọkpa vbọ. A i sẹtin wẹ dia. Ẹ o. Ọ ma rhọkpa vbe wẹ mẹ. Ẹ o. Okun ne ọ wegbe vberriọ, ne ọ gha ke biẹ. Uwa ka sẹ do, ọnọna ma rhie ma, wẹ ya mu ẹdo rria o. Adeghẹ uwa ka sẹ do, ọnọna ma rhie ma, wẹ ya mu ẹdo rria. Mẹ, wa si tie wẹ rẹ ni. Ah, I ma yi sere o. Ọ wa vbe kpẹsẹ rria rẹ. Mẹ ọkpẹdẹ na o. Jẹ wẹ kpa rre obọ wẹ. Ọ te vbe ru mwẹ. Ọ da mwẹ gbe. Dẹdẹ mẹ wẹ gba gualọ visa wẹ, mẹ gba gualọ visa ghẹ. Ye, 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 ye. Osaze. Since bye. Ayi ka mọ Osaze tie wẹ. Wa kpuf mẹ. Are, imoto wẹ vbo yi? Ẹ o re mechanic shop, shop, ọ ni hẹn ya miẹn na mẹ. Oyo. U hẹn ye na, I na wẹ ya gele gu wẹ guan, ya gualọ wẹ since. E ka dẹ mẹ ladian for marriage. Ọ ladian rre enu enu a dee. Ah, you are a lucky guy. Yeah, yeah, yeah. Who is the lucky girl now? Wa wẹ na, o mẹ, o chi. Ẹse nọ na, ẹse, ẹse mẹ, ẹse mẹ, that's my wife. But him, what's it? But him, what's on now? Wẹ gele rẹ ẹvbo na. Ẹse iye. Eba tie nọ dio. Azẹn a khin nian. Azẹn? Mẹ? No, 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 no. Iran tie azẹn na. Iran azẹn. Ọ tie nọ dio nọ rrọọ. Ọ wa, ọ wa ẹsẹ rriọ, a gha bọn vbe kẹn vbe agbọn. Ọ ya zẹ mu agbọn rria. Fuck off. Ẹ lẹ kherhe, iye. A wẹ te iye de vbe amwẹ ọka vbene imẹ vbe yọn sẹ o. A wẹ te iye wa, a wa rhie iye a rrie amwẹ ọka. A rre ya vbe sọba, ọ ma, avbe ala. Ọ i sa amwẹ ọka na dee. Ọ deghẹ ọ ke do a ka ghẹ ẹse irẹn wa rrie azẹn nẹ. A miẹn ọna ma ya azẹn rẹ vbe idun ni. Akpọnmwẹ Osa wẹ, ọ ma kẹ ya carry on, ma carry on marriage. Ya wa ghe wa stop immediately. Osa wẹ sẹ. Nobody told me, mama me, in my family and my friends, nobody told me. Idun ni ya fẹ, a miẹn ọna ma ya azẹn nẹ, miẹn ọna ma ya azẹn nẹ vbe idun ni ya fẹ, ne ọ ma te rhie azẹn vbe ọ na miẹn kia. Eya. My wife? Ekia nọ ra wẹ ya kpakpa khọn vbe odọ, iye ogete wa rọ. Me, I will see you, I will see you. Wait, wait. Take care. Ẹyẹ o. Ya mi mechanic ni. Jọ, a mẹ ya gba. Mẹ sẹ uwu ota na. Yes, baba, me, I mu ẹre na, okue mẹ. Wẹ ri na ni sha. Ah, yeah. I'll be there now. Okay, now. Guy. All right. Kẹkẹ. Yeah. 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 Ọnọ rẹrẹ ni wa talọ wan na sin to kpa to gue. A miẹn egbe wẹ zẹ kpe promise na wa sẹ oghian, iran gele wa ye. Lahọ, Johnny, lahọ. Johnny, wu mwẹ vbe na la, Johnny, lahọ. Emwi kherhe ne uwẹ mẹ wa ta ẹdẹ rre, ọ ma sẹ ne a ya kha ghi rrie okhuo. La vbe mẹ, ẹ vbene uwẹ ta ẹvbo owa ban. Ẹ vbene u ya họn ẹni, ẹ i rhie ọ ya sunu. Madam, madam, I say gu mwẹ gu ẹre guan, vbene ọ ya sunu wẹ. Oi, madam, I de vbe ghe ne a danmwẹ na mẹ. Owẹ ka ta wẹ emwa ni lo dollar, o nu muẹn na. Muẹn nian, a pounds ẹ i lo. A pounds i lo, I have to leave in Kiniye. Abo a which lies in it? Iye ni gbera nẹ, na ta vbe ẹghẹ ni. I'm going, I have to leave in Kiniye. Lahọ. Iye ye no si me. John, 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 la ya wu, John, ẹgbẹ mọ. John. Fuck up in here. John, ya wu. Ye, iye mẹ gbẹ mọ. Iye mẹ gbẹ mọ. Iye mẹ gbẹ mọ. Iye mẹ gbẹ mọ. Iye, iye. John, iye. Ghẹ ne u si mwẹ fi iye. Iye, ghẹ ne u si mwẹ fi o. Iye, da ghi biẹ vbe evba ni nọ dee o. Okabọ, okabọ nọ sẹ mwẹ, okabọ nọ ma nọ ye. Okabọ, okabọ nọ sẹ mwẹ, okabọ nọ ma nọ ye. Mudia. Enu kede wa werriegbe a, vbene I ghe ruẹ na. Mẹ. Ighẹ ne u werriegbe a rrie enu kede. Kabọ. Ehi. Mẹ gberra. Mọ bia sọta, tẹsí wa dé mi na wu wẹ. Ighẹ ne u werriegbe a rrie enu kede. Ati, ọ vẹ nuẹn rẹ wẹ, u do mu mwẹ rria. U ma wa, emwi ne u gualọ, u gha, u Mama nọ ka sẹ do, aunty nọ ka sẹ do, sister nọ ka sẹ.